91 Big Boy Pikin. H double tab see the ball. Daily Days. 091. Yellow Flag Team is. Hallelujah. Come on. We are the organization. Local for every nation. We are the organization. Local for promote the nation. Dɛn nɔ de miks bay pɔlitiks. Dɛn nɔ de pat tribalism. Dɛn nɔ de miks bay pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Dis na wi yad, Duncan na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, Duncan na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de bay kapu kapu, wi yad nɔ miks bay gbamu gbamu. Wi nɔ de bay kapu kapu, wi yad nɔ miks bay gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi yon. We are the organization. Local for every nation. We are the organization. Local for promote the nation. Dɛn nɔ de miks bay pɔlitiks. Dɛn nɔ de pat tribalism. Dɛn nɔ de miks bay pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek wi yad tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Cablay from the north. And to you, Shenge Pierre from the south. Admin Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Cablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years, December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn ɔl ova di wɔl, tɛnki. Yeah. We are the organization. Local for every nation. We are the organization. Local for promote the nation. Dɛn nɔ de miks bay pɔlitiks. Dɛn nɔ de pat tribalism. Dɛn nɔ de miks bay pɔlitiks. Yeah. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Lɛ mi tɛl yu wetin wi yad dɔn du fɔ wi. Dɛn dɔn chenj layf insay di ol kɔntri. Nɔmba wan, dɛn de pay di po. Dɛn bil ɔs fɔ di afɛktɛd mɛmba frɔm di flooding. Nɔmba tu, dɛn de pe skul fiz fɔ di wan dɛn we dɛn pipul dɛn invɔlv Salone disasta. Mi pipul dɛn, wi yad dɔn kam fɔ ɛp ɛvribɔdi na dis kɔntri. Dɛn nɔ de pan pɔlitiks, neither tribalism. We are the organization. We are the organization. Local for every nation. We are the organization. We are the organization. Local for promote the nation. Dɛn nɔ de miks bay pɔlitiks. Good morning and welcome to your program we wi kɔl Kores, rayt ɔn Wi Yard na YouTube ɛn ɔn Facebook, usay wi de actually luk at wetin di difrɛn frɔnt pej ɔf di nyuspepa dɛn se fɔ di mɔnin. Afta wi kin dɔn luk at wetin ɛn wetin di pepa dɛn se, wi dɔn rid am to yu. Wɛl, wi kin kam wit pipul dɛn insay we de kam ɛp wi fɔ lɛ wi luk at di isyu dɛn prɔpa prɔpa wan in dɛn yon opinion. So tide egen, wi dɔn kam fɔ kam du da wan de. Bɔt bifo ɛva wi go ɛni say, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program so ɔda pipul go bɛnifit frɔm dis patikyula diskɔshɔn we wi de kam gɛt tide insay di program. Wi de go naw ɛn bigin luk at di fɔs pepa insay di program dis mɔnin, we na di AZ nyuspepa. EDSA DG reveals challenges thwarting 24 hours electricity supply in Freetown. Ɛn yu as wɛl gɛt at University of Pennsylvania, President Bio advocate for inclusive governance, progressive politics. Fɔ larceny offence, bench warrant for father and son. Gɛt ɔda stori dɛn fɔ yu insay dis edishɔn ɔf di AZ nyuspepa. The Standard Times newspaper, 230 million leones theft, father and son on bench warrant. And in Boston, Mayor Yvonne Aki-Sawyerr romances with Salone community. Ɛn wi go to di nɛks wan, we na di Spy newspaper. Craig Dean, the double-faced mafia in Sierra Leone mining industry. Beneficiaries of 2024 Tony Elumelu Foundation Entrepreneurship Program receive over 5 million United States dollars. Tourist Board accused of discrimination in beach demolition. Another story for inside this edition of the Spy newspaper. Di nɛks wan na di Drone newspaper, we se gɔvmɛnt sayn air service agreement with Italy Civil Aviation. Central and Eastern Europe in the past three decades has meant bears have returned to their natural habitat. All right, sorry about that. Ɛn wi de kɔntinyu fɔ luk at di pepa dɛn egen insay di program. Ɛn lɛk di Drone newspaper, providing $45,000 each to nine Sierra Leoneans, Tony Elumelu Foundation offers hope to aspiring youth. And over unfair burden by 2024 Finance Act on businesses, brewery to redundant 40% workers. And ɔda stori fɔ yu insay dis edition, Afrinity and AYV partner to develop Salone's film industry. Ɔda stori fɔ yu insay dis edition of the Drone newspaper. Di nɛks wan na di Vindicator newspaper. PRA boss update media on progress made in the sector. Ɛn yu ɔlso gɛt citizens blast selective demolition at Lumley Beach, demanding resignation. SLPP supporters slam ultimatum on Bombali District Executive. Ɛn ɔda stori fɔ insay di Vindicator fɔ dis mɔnin. Di nɛks wan na Africa 24, Craig Dean to transform Sierra Rutile. Yu gɛt Africell Sierra Leone recognizes long-time staff with portion of land. And Yenga under Guinea military control. Di nɛks wan na di Heroes newspaper. Salone government to sign Seastars Seaports agreement with Miami-Dade County Port. Ɛn yu ɔlso gɛt NSCORD takes giant step in the fight against Kush. Bo City Council unveils 20 solar light in Bo. Ɛn di ɔda pepa na di Indigenous newspaper, we se as massive redundancies and losses caused by the Finance Act 2024, Sierra Leone Brewery Limited to close operations. And the 2024 Tony Elumelu Entrepreneurship Program selection announced. Ɛn yu ɔlso gɛt agriculture aimed to be boosted. Sierra Leone government and FAO sign groundbreaking trust fund agreement. A tek dat egen. Agriculture aimed to be boosted. Sierra Leone government and FAO sign groundbreaking trust fund agreement. Another story fɔ insay dis edition of the Indigenous newspaper. Di nɛks wan we wi gɛt na di Future newspaper, we se treason offence is bailable, Attorney General. In collaboration with police, others, ONS boss leads Kush fight, and the NPPA boss ready for Feed Salone initiative. Ɛn ɔda stori fɔ yu insay dis edition of the Future newspaper. Di nɛks wan na di Independent Observer newspaper. As World Bank Human Capital Report launch, VP Juldeh Jalloh highlight progress. School feeding program, no rice supply for kids in Bombali, head teachers for risking their lives Sine Kamara volunteers deserve commendation. Di nɛks wan we wi gɛt na di Minute newspaper, ɛn i se Kissy Mental Hospital host highest number of Kush victims, Chief Medical Officer discloses. Minister Bale offers solace to flood victims. Ɛn yu as wɛl gɛt Sumaila Town Youth launch Kush campaign across the community. Tony Elumelu Foundation provides $45,000 seed capital to nine Sierra Leoneans. Wi go to di nɛks pepa, we na di Night Watch newspaper, ɛn i se, "Why delaying the election probe? SLPP's blunder. Babadi Kamara secures bail for coach Tostao and welcome ECOMOG." Wi go to di nɛks wan, we na di Times newspaper. "As the clock ticks, will Leone Oil flout High Court orders? ECOWAS speaker addresses 148 Inter-Parliamentary Union Assembly." Ɛn di nɛks wan na di Premier News: "Deforestation threatens water supply, national park, UN report." And Sierra Leone records progress in human capital development. ICAO Sierra Leone publish list of registered firm and individuals authorized to engage in audit. Ɛn ɔda stori fɔ insay dis edition of the Premier News. The City Hunter na di nɛks wan: "Alarming, government bans Cocoa Samba, endorses Kush." Ɛn yu as wɛl gɛt Vice President lauds World Bank report on human capital development. SLMA to inaugurate state-of-the-art police station in Bonthe today. Calabash newspaper: "With EU support, Solidaridad and partners commission Waterloo Women's Cashew Processing Factory." And Vice President reveals Sierra Leone strides in human capital development. Dr. Sidi Mohammed Tunis calls for enhanced parliamentary diplomacy and the IPU Assembly. Ɛn yu as wɛl gɛt ɔda stori dɛn fɔ insay dis edition of the Calabash. The Owl newspaper se, "Following misleading report on PRM, US ambassador defends US company." Ɛn yu as wɛl gɛt Mayor Aki-Sawyerr and UNCDF commission construction of 25 water kiosks. Ɔda stori fɔ insay di Owl newspaper. The Sky Times: "MPs applaud Craig Dean over Sierra Rutile takeover." Ɛn yu as wɛl gɛt "Addressing stigma on HIV, Parliament holds talk with NEPTIS and Christian Aid." Ɔda stori fɔ insay dis edition of the Times newspaper. Na ɔl dis wi gɛt fɔ insay di program dis mɔnin, from the front page of the difrɛn nyuspepa dɛn. Wɛl, wi de go naw ɛn luk at wetin di difrɛn difrɛn gɛst dɛn go se with regards all of the issues dɛn so we wi dɔn briŋ to yu. Wi dɔn gɛt tri gɛst dɛn we dɔn rɛdi fɔ wi insay di program dis mɔnin. Bɔt bifo a briŋ dɛn insay, lɛ wan ɔf di gɛst dɛn bin actually de ple sɔntin vɛri lawd, yu no, na di bakgrɔn. Bifo a unmute yu, I don't know if yu dɔn ridyus di volyum ɔf di sɛt ɔf wetin wi de lisin to rayt naw. So wi de go stret ɛn bigin tek di wan we ɔlrɛdi dɔn unmute in yon mayk, we wi go introdyus insay di program dis mɔnin. Wi gɛt, a priti shɔ na in na di las pɔsin we jɔyn wi insay di program dis mɔnin, bɔt a go tek am fɔs. Uh-oh, oke. Psycho John Bai, gud mɔnin. Yeah, good morning, mi brɔda. How are you? And good morning to all viewers and listeners. Ɔrayt, ɛn wi go to di ɔda pɔsin we na Alpha Amadu Jalloh, the Fox. Gud mɔnin. Gud mɔnin, Brɔda Sengbe Pierre. Ɛn wi gɛt wi ɔda gɛst, we na Abdul Hassan Faki. Unmute yu mayk ɛn gud mɔnin to di program. the guru. Yeah, good morning, Chief Sengbe Pieh. Good morning, Mr. Jalloh, and good morning, Saiku John. Nɔto John o, Saiku John Barry. Na Saiku John, exactly. Yeah, big brother Hassan Faki. Nɔto Saiku John o, nɔto John. John. Saiku John. Saiku John. Saiku John. The Sheikh. Yes. Aw de pas? Yeah, wit bɔdi, nɔ. Yeah, aw una de du? Aw unasɛf ɔba de? Mi na nɛtwɔk, mi dɔn kɔt fast. Oke. A jɔyn una fɔ it di Kolres. Oke. Yes, sir. Hey, Chief, Saiku de kam bay koko, i de kam it Kolres we i de fast. Wi de fayn, man. Thank God. Oke, so wi de go stret insay di program ɛn bigin luk at di difrɛn ishu dɛn. Bɔt a nɔ no wetin wi gɛt tide o insay di program. If na sawa Kolres, na swit Kolres, na swit ɛn rɔtin, ɔ na swit Kolres. Lɛ wi wet ɛn si wetin di gɛst dɛn gɛt fɔ insay di program. Naw, tide, Ernest Bai Koroma fɔ actually apia na kɔt egen fɔ di sɛkɔn tɛm afta we i go na Nigeria, akɔdin to kɔt, fɔ go tek tritmɛnt. Wɛl, di kwɛstyɔn naw, i go actually mek dis in appearance tide, ɔ wi go si anɔda ɛkskyuz frɔm di kɔt ɛn di lɔya dɛn we de riprizɛnt Ernest Bai Koroma? A stat wit yu, the Fox. Thank you very much, Sengbe Pieh. Dis, di kes wit Dr. Ernest Bai Koroma, ɛn i luk a little bit complicated, bikɔs fɔ as far as wi kɔnsan, wi nɔ yɛri se i dɔn kam bak na tɔŋ. Ɛn wi bin ɔndastand, akɔdin to di kɔt, i bin sɔpoz fɔ kam na kɔt, ɔ dɛn go sho sɔm pruf way mek i nɔ ebul fɔ kam. So wi nɔ no wetin actually de apin. Wetin na di rol of the government in this whole issue? Ɛn ECOWAS, dɛn nid fɔ mek sɔntin very clear na ya, bikɔs lɛ nɔ de tɔk se i de kam, dɛn dɛn bring kam mɛdikal ripɔt, i nɔ kam. Dɛn nid fɔ mek sɔntin very clear out naw. So wi nɔ shɔ. A nɔ biliv se i go kam bikɔs wi nɔ yɛri. A nɔ no if ɔda pipul dɛn yɛri bɔt am. Bɔt fɔ as far as wi kɔnsan, wi nɔ si am se i de kam. Oke. Abdul Hassan Faki, yu no, di kɔt bin aks Ernest Bai Koroma in lɔya dɛn fɔ de gi weekly report on the medical status of Ernest Bai Koroma. Bɔt wi fɛn ɔt frɔm di las appearance se dat nɔ bin de apin ɔntil da patikyula de we dɛn fɔ apia. Na di tɛm wi kam si dɛn se dɛn de rɔn rɔn fɔ mek, yu no, kes fɔ se dɛn klayɛnt nɔ de kam, dɛn de aks fɔ medical extension ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So naw i fɔ apia egen tide, frɔm yu, yu we de na tɔŋ, yu dɔn de gɛt di fiva, yu dɔn de si lɛk fɔ se Ernest Bai Koroma de kam fɔ kam atɛnd di kɔt kes tide? Nɔ, i nɔ kam yet. I nɔ kam ɔp to yɛstade. I nɔ kam ɔp to dis mɔnin. Ɛn frɔm wetin misɛf gɛda frɔm mi yon sɔs dɛn, a nɔ shɔ se i go ebul fɔ kam. Ɛn a ɔndastand se dɛn go gɛt fɔ go bak na kɔt ɛn dɛn aks fɔ anɔda extension on health grounds. Dɛn se fɔma Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma nɔ stil fil completely wɛl fɔ ebul fɔ kam na Salon fɔ stand trial. Ɛn frɔm wetin mi ɔndastand, na in rayt. Na sɔmbɔdi gɛt rayt fɔ sik, sɔmbɔdi gɛt rayt fɔ wɛl. Ɛn if di mɛdikal pipul dɛn we de trit am se, wɛl, di man nɔ strɔng inɔf fɔ kam, wɛl, a biliv se na in rayt fɔ lɛ i nɔ kam yet. But there's a caveat we a bin de aks sɔm lɔya dɛn. Dɛn se, wɛl, dɛn go gɛt fɔ stat dis mata bikɔs di lɔ provayd fɔ lɛ yu go tray sɔmbɔdi in absentia. Dat is, i nɔ de. If i nɔ de sɛf, yu kin tray am. Di wan dɛn we na in lɔya dɛn, dɛn go kɔntinyu fɔ prosecute. I mean, sɔri, fɔ difɛnd am. Ɛn while di prosecutors dɛn go prosecute, dɛn go gɛt difɛns. Dɛn dɛn go kɔl witnɛs dɛn. Then in this modern age of technology, dɛn se i pɔsibul fɔ ivin, I mean, tɔk to di pɔsin wherever i de. If i dɔn strɔng inɔf, I mean, health-wise, dɛn kin de kɔl am ɛn aks am few kwɛstyɔn dɛn. Bɔt di lɔ provayd fɔ lɛ yu tray sɔmbɔdi we nɔ de. So a se i pɔsibul se di prosecutors go gɛt fɔ activate da patikyula lɔ de, bikɔs to mi personally, a nɔ si former President Ernest Bai Koroma in kam wan na Salon yet in the very near future. Why that? In your opinion, why that? Wɛl, frɔm wetin a bin gɛt, di health problems dɛn we dɛn outline, di medical doctors dɛn, we dɛn gi di kɔt, we dɛn bin leak out to di media. Yu no se naw na di world of social media. Wɛl, dɛn leak am out bikɔs normally pɔsin in health record fɔ bi very confidential. Private. Yeah, bɔt di health issues dɛn we dɛn publish, dɛn bɔku smɔl. Dɛn bɔku smɔl, ɛn dɛn se wi nɔ gɛt di specialized medical pipul dɛn na ya, with all due respect to doctors dɛn, ɛn dɛn wi nɔ gɛt di equipment dɛn fɔ ebul fɔ mɛn am na ya. So na in mek dɛn kam go na Nigeria. So in the opinion of the government or the prosecuting team, Nigeria, na dɛn gɛt di equipment fɔ mɛn am. Bikɔs as far as wi concerned, Ernest Bai Koroma nɔ ɛva go tek treatment na Nigeria. Not until dis tɛm we ECOWAS dɔn suggest fɔ lɛ Ernest Bai Koroma go Nigeria, Abuja, di sem suggestion we ECOWAS gi, na di sem ples we Ernest Bai Koroma go fɔ go tek treatment. Aw yu si dat? Wɛl, fɔ whatever reason i disayd fɔ go Nigeria, lɛk a se, na in rayt. Wi nɔ want fɔ rid tumɔs minin insay ɔ wi bring am dɔŋ to politics. A want wi de gi am rɛspɛkt as a former president and sɔmbɔdi we sik. Oke. Na dat mi want fɔ luk at. Oke, no prɔblɛm. Na kɔt kes sɛf, yu no, lɛk yu rayt naw, yu nɔ nid fɔ go insay tumɔs, tumɔs. Tɛnk yu. Lɛ a lɛf yu de. Yeah. A ɔndastand. Lɛ a go to Cycle. Cycle, yu no, a lɛk wetin Hassan Faki se. I se na di man, i gɛt rayt fɔ le i sik, i gɛt rayt fɔ le wɛl. So wetin yu dɔn de gɛt frɔm dis kes? I de pɔsibul lɛ i kam? Bikɔs wi de si naw SLPP bloggers dɛn, i de kam. APC blogger dɛn, i nɔ de kam. So usay wi de naw? Okay, thank you so much. Bɔt di tin, again, i klia as to, wɛl, wetin de apin. Bikɔs wan, wi bin dɔn si fɔs, wi si wetin bin dɔn leak bitwin ECOWAS ɛn di gɔvmɛnt. Ɛn dɛn a biliv se na dat de kɔntinyu. Ɛn dɛn also, wɛl, dis medical tin. Yu tɔk bɔt frɔm ECOWAS? Yɛ, da lɛta, yɛs, frɔm ECOWAS, we dɛn bin dɔn go, dɛn bin dɔn gri wit di prɛsidɛnt se di fɔma prɛsidɛnt fɔ go Nigeria ɛn ɔl di, i fɔ gɛt sɔm ɔf in bɛnifit dɛn ɛn ɔda stɔf dɛn. So, and then all of a sudden, bikɔs dat de leak, ɛn dɛn wi si wetin egen di gɔvmɛnt bin se, dɛn dinay, ɛn dɛn wi bin jɔs si dat a bit of back and forth between the two parties. And then all of a sudden bak, wi jɔs yɛri se, oke, wɛl, naw i gɛt fɔ go fɔ medication. So naw, if dɛn bin dɔn gi wi det as to wɛn i de kam, i nɔ kam, dɛn se, oke, naw na fɔ ɛkstɛnd, i ɛkstɛnd, dɛn rational beings dɛn go ebul go bak to dat lɛta, how authentic that letter was, and it's highly likely na wetin bin de na dat lɛta de, dat fɔs lɛta, na in de apin so. So minin, na so nɔmɔ dɛn gɛt fɔ postpone am. Di onli tin nɔmɔ is a caveat. A nɔ de yɛri yu. Yu mute. Oke. Yu mute. Segbɛ Pierre, yu de mute. You go ahead. Oke. Yɛ, so a nɔ no wetin in bin wan aks bikɔs a nɔ de yɛri am clearly. Bɔt yu de fɛn ɔt se i de na dat pat de we di fɔs lɛta bin de tray fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn as to, lɛk, di agrimɛnt we di gɔvmɛnt, we dɛn bin gɛt wit di ECOWAS delegate dɛn we bin go Freetown. So fɔ se i de kam soon, of course, wi no se di legal procedures, dɛn gɛt fɔ se, oke, una postpone. So to me, it's like dɛn jɔs bin want fɔ put sɔntin, lɛk, yu no, fɔ se, oke, wi nɔ go want fɔ, i jɔs stat lɛk yu gɛt kaw ɔ ship, se, oke, a nɔ go lɛf am lɛ i go, a de put rop na in nɛk, dɛn lɛ i go nɔmɔ. Bɔt dɛn yu stil ol na am bikɔs dɛn i stil gɛt kes, bɔt i nɔ gɛt fɔ kam kwik. So is it di kwɛstyɔn naw we wi fɔ aks wisɛf, di kɔntinyu we dɛn se, oke, naw on medical grounds, we di kes de alayv, we dɛn nɔ bin drɔp ɛnitin. Is it that na fɔ scare him away, fɔ lɛ i jɔs go de de, mek i nɔ kam sun, ɔ fɔ wetin? Bɔt a tink se wi de gɛt ishu wit Sembe Pierre in yon sayd. Yɛ, yɛ. Si i dɔn kam bak. Sembe Pierre, yu dɔn myut yusɛf? Yu de myut. Stil de myut. Wi nɔ de yɛri yu. Oke. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara from the United States of America. I de dɛdiket dis sɔng to one of the biggest organization na di wɔl, Wi Yard. Yɛ. Made a crack on the beats. 91 Big Boy Pikin. H double tap, see the ball. Daily days. 091. Yellow flag team is. Hallelujah. Come on now. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization. Dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yɛ. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Dis na wi yad, dɔn kam na wi land, so lɛ wi ol am fayn. Uza, wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Wi nɔ de pan kapu kapu, wi yad nɔ miks pan gbamu gbamu. Go tɛl di brɔda, sista dɛn se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o. Tɛl am fɔ wi, tɛl am fɔ mi se wi yad dɔn kam o. Wi yad na wi o. Wi Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yɛ. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Big rɛspɛkt to di wan dɛn we mek Wi Yard tinap strɔng strɔng wan. Especially to you, Bai Bureh Kablay from the north, and to you, Shenge Pierre from the south. And mi, Amina, happy birthday in advance to you, Bai Bureh Kablay from the north. Yu de sɛlibret yu batde January. Happy birthday in advance to you, Shenge Pierre from the south. Yu de sɛlibret yu batde December. Dis ɔganayzeshɔn de 3 years December 2022. Wi de tɛl wi mɛmba dɛn ɔl ova di wɔl, tɛnki. Yɛ. Wi Yard organization dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. Wi Yard organization dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan traybalizim. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Yɛ. Dɛn nɔ de pan no traybalizim. Lɛ mi tɛl yu wetin Wi Yard dɔn du fɔ wi. Dɛn dɔn chenj layf insay di ol kɔntri. Nɔmba wan, dɛn de fid di po. Dɛn bil houses fɔ di afɛktɛd mɛmbas fɔ di flɔdin. Nɔmba tu, dɛn de pe skul fiz fɔ di wan dɛn we dɛn pipul dɛn invɔlv Salone disasta. Mi pipul dɛn, Wi Yard dɔn kam fɔ ɛp ɛvribɔdi na dis kɔntri. Dɛn nɔ de pan pɔlitiks, neither tribalism. We are the organization. Dɔn kam fɔ ɛp di neshɔn. We are the organization. Dɔn kam fɔ promot di neshɔn. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan tribalism. Dɛn nɔ de miks pan pɔlitiks. Dɛn nɔ de pan no tribalism. Goodwill Music. We are Voice of the Poor. Dis sɔng kɔmɔt frɔm Madam Sidratu Aminata Kamara. All right, welcome back, and we very much sorry bikɔs wi gɛt sɔm smɔl tin we kam apin. A nɔ no, ɛn misɛf nɔ ivin fɔ no, bɔt tank Gɔd, yu no, bɔku ed na in de mek wok layt. A fɔ bin dɔn de sɔfa, sɔfa, bɔt we dɛn tɛl mi se go ɛn kam bak, wi dɔn go ɛn kam bak. Indeed. I think now, oke, tɛl mi if yu de gɛt wi clearly. Usay yu de wach wi rayt naw, yu de gɛt wi clearly? A pretty sure i dɔn oke naw bikɔs misɛf de si di tin de rid, ɛn mi gɛst, wan ɔf di gɛst we dɔn jɔyn mi insay di program actually de yɛri mi clearly. So a pretty sure ɛvritin dɔn oke naw. Una de gɛt mi clearly, yu we de wach mi na YouTube ɛn Facebook, pliz una mek lɛ a no if ɛvritin dɔn luk oke naw. Ɛvritin dɔn oke? Wi stil de kɔntinyu wit di conversation, bɔt jɔs tɛl mi if ɛvritin dɔn oke whilst wi de wet fɔ wi gɛst dɛn fɔ kam insay egen. Oke. Abdul Hassan Faki dɔn kam, Saiku dɔn kam, ɛn dɛn wi nid di las wan fɔ kam insay, we na di Fox. Please just tell me if di layn oke. Abdul, yu de gɛt mi? Hassan Faki, yu de gɛt mi? Yeah, a de gɛt yu naw. Oke, tɛnk yu. Ɔrayt, so ɛvritin dɔn oke naw. So wi de go ɔn. Yu no, Saiku, yu bin de se sɔntin jisnaw we a bin de yɛri yu, bɔt actually yu nɔ bin de yɛri mi bikɔs ɔf mi mic bin jɔs go mute. So lɛ wi go. Yu bin de tɔk bɔt dis tin, di back and forth, back and forth. Bikɔs dis tin, i jɔs stat lɛk fɔ se, lɛk di gɔvmɛnt nɔ sim fɔ de se sɔntin to wi we rili de go ɔn, we na di tru. Lɛk fɔ se wetin de apin naw, di gɔvmɛnt naw, Ernest Bai Koroma in lɔya o, di kɔt naw, dɛn ɔl de wok towards wetin di gɔvmɛnt want wi fɔ ɔndastand. Bikɔs di gɔvmɛnt vɛks bikɔs da tin de lik. Bikɔs ɔl wetin dɛn bin want fɔ du naw, na fɔ rɛspɛkt wetin ECOWAS se, ɛn in wi opinion, dɛn fɔ bin jɔs tɛl wi se Ernest Bai Koroma dɔn rɔnawe, ɔ i go fɔ tritmɛnt, and that is it. Bɔt bikɔs dis tin lik, dɛn nɔ ebul fɔ manej am naw. Naw wi de si di aftermath ɔf wetin di lɛta se ɛn wetin na dɛn yon akshɔn. Saiku. Yeah, but in the first tru dis procedure. Bikɔs naw, wetin di tin bin luk, if dɛn bin go bay wetin di lɛta bin se, di initial lɛta we bin lik, lɛk, wi nɔ fɔ gɛt dis kes na, Ernest Koroma nɔ fɔ gɛt dis kes na in ed. Bɔt yu de fɛn ɔt se di lɛta lik. So yu go aks yusɛf, oke, na udat lik di lɛta? Na di gɔvmɛnt? Ɔ, oke, na on whose interest dis lɛta ya lik? Is it on the interest of Ernest Koroma or the interest of di wan dɛn we want fɔ lɛ dɛn prosecute am? So yu de si wetin, lɛk wetin bin apin. So egen, naw i dɔn go, bɔt dɛn stil i gɛt kes. So, bɔt a nɔ fil se i gɛt fɔ kam kwik, ɔ if i de kam sɛf, a nɔ fil se i go kam kwik. Bɔt di sem tin dɔn apin bak. Wi nɔ de yɛri yu. Something is not right. Yeah. Nɔ, nɔ, nɔ. Yeah, yeah. Sɔntin nɔ rayt na di studio de. Na di studio na de di prɔblɛm de. Una de gɛt mi? Yeah, yeah, we de gɛt yu. Oke, tɛnk yu. We de gɛt yu, a de gɛt yu. Ah, folks, welcome again. All right, so yes, sorry about that. Dis mɔnin, na i luk lɛk na krezi mɔnin, bɔt anyway, wi go manej ɛn wi go gɛt to. Yeah, so lɛ a kam bak to yu ɛn Fox. Yu no, dis kes, i kɔmpliketin, lɛk Saiku se, lɛk, nɔbɔdi nɔ want lɛ wi, di pipul dɛn, no wetin na di rialiti biɛn dis patikyula ishu, ɛnti? Yeah, certainly. For as far as the Ernest Koroma issue is concerned, i gɛt, a go kɔl am se i gɛt up to three or four phases we de lid to all these complications. Wan, di prɛsidɛnt de go tru sɔm prɛshɔ under the international community vis-à-vis ECOWAS. And then also, at the same time, insɛf sɛf personally, i want fɔ tray fɔ sho insɛf as sɔmbɔdi we de promot democracy and human rights ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. I gɛt an image we i want fɔ portray out there, we di situation back home, i de sho da man, da giant, da man we na no nonsense pɔsin, we fɔ tek action. Then at the same time, i de also gɛt pipul dɛn we i also want fɔ impress within di gɔvmɛnt insay in pati, we go de tɛl am se, nɔ, yu nɔ fɔ lɛf am so. Bɔt na dis fo phases dis man fɛn insɛf. Ɛn mi go se, lɛk big brɔda Hassan Faki se earlier, ɛn wi gɛt a system in the law wherein if sɔmbɔdi nɔ de sɛf, dɛn go tray am in absentia. But coming to the letter we mi brɔda Saiku Joh bin de refer to, i gɛt sɔntin fɔ se we nɔto ɔltin wi bin gɛt out there. There are some sort of agreements dɛn we di prɛsidɛnt i bin aksɛpt during the visit of President Macky Sall and President Kufuor from Ghana. Dɛn wan ya bin gɛt sɔntin dɛn we dɛn agree upon, ɛn Prɛsidɛnt Bio nɔ divulge, ɔ di gɔvmɛnt nɔ divulge ɔl di infɔmeshɔn dɛn de we dɛn gi out ya. A de si am se lɛk da medical we fɔma Prɛsidɛnt Ernest Koroma go fɔ na Nigeria, mi de si am se na lɛk some sort of a facade, bikɔs na a way fɔ escape, fɔ gɛt out of the thing. But as far as the court issue and the alleged coup d'état we di fɔma prɛsidɛnt involve pan, i gɛt a lot of ramifications dɛn we ɔl de bear on the president. Ɛn if dɛn want fɔ kɔntinyu wit dis kes ya, it is high time dɛn kɔntinyu fɔ tray am in absentia. Ɔ di prɛsidɛnt bin gri se dis man, dɛn go lɛt am lus, dɛn go fri am, dɛn go lɛf am lɛ i go, we i nɔ diskɔs wit in kabinɛt ɔ i nɔ tɛl pipul dɛn we de na di kɔna we de put prɛshɔ pan am. Yu no, there are so many tins dɛn we Bikɔs insay dis lɛta we una ɔl de mek mɛnshɔn ɔf rayt naw, dɛn tɛl wi klia klia wan se, as wi bin dɔn gri, yɛ, we wi mit wit di prɛsidɛnt, as wi gri. Ɛn ECOWAS, Akufo-Addo ɛn Macky Sall nɔ go se dɛn gri we dɛn nɔ gri, we Maada Bio nɔ bin gri. So dɛn se, as wi bin dɔn gri, yu fɔ drɔp ɔl, yu no, politically motivated kes, ɔl kes dɛn agens Ernest Bai Koroma. Yu fɔ ivin sikyɔ in prɔpati dɛn. Yu fɔ ivin in medical we i go de yuz yu mɔni fɔ wetin, lɛk fɔ, yɛ, yu fɔ drɔp am. Yɛs, ɛn dɛn fɔ ivin de gi am in bɛnifit we i fɔ de gɛt as, yu no, prɛsidɛnt, whilst wi de relocate am temporarily na Nigeria, Abuja. Yeah, as dat, dat ɔl na di tin dis we a de tray fɔ se. Na in mek di prɛsidɛnt ɔ di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone nid fɔ kam awt klin ɛn ɛksplen to di pipul dɛn di actual situation, rather than ɔl di tɛm de tɛl wi se dɛn dɔn bring kam medical report, i fɔ kam, i nɔ kam. Lɛ pipul dɛn no se dan de de out of it. Former President Ernest Bai Koroma is no longer in the hook. I de out there. Dɛn se i dɔn go exile. I dɔn go ya fɔ ɔs until di tɛm we dis gɔvmɛnt kɔmɔt, ɔ whoever gɛt fɔ kam fɔ se, oke, kam bak, wi klia, wi nɔ gɛt ɛni issues. But as far as this issue is concerned right now, Maada Bio nid fɔ clarify sɔmtin, nid fɔ kam out. Lɛ dɛn go revisit bak da agrimɛnt we dɛn bin dɔn put ɛn inform di pɔblik se, luk, dis man ya, wi nɔ gɛt fɔ du am ɛnitin. Di man, wi dɔn drɔp in charges dɛm, wi gɛt fɔ gɛt in bɛnifit dɛm we i entitled to, wi gɛt fɔ protɛkt in prɔpati dɛm ɛn in famili. So that's it. So far as far as mi kɔnsan on da ishu de, na mi yon view ɛn bilif da wan de we a gɛt. Ɔrayt. So ɛksɛpt if Faki want fɔ se sɔmtin on dat. Yeah, di onli tin we a want se ya, naturally, we sɔmbɔdi go out on a medical ɔ, wɛl, luk, na medical, wi nɔ go kɔl am yet exile. Na di duty of the head of state, we na di commander in chief of the armed forces, fɔ protɛkt ɛvribɔdi in prɔpati ɛn in layf. Ɛn a biliv se President Bio aware of that. Ɛn former President Ernest Bai Koroma in prɔpati dɛm ɔl de ɔnda security of the state. And in the area of in benefits, dan de i nɔ gɛt agyumɛnt. We sɔmbɔdi dɔn wok, di lɔ se we yu dɔn wok, we yu ritaya, dɛn fɔ gi yu benefits. So dan de, of course, ivin if dɛn tray di man, dɛn go na kɔt, dɛn fɛn am not guilty ɔ dɛn fɛn am gilti, in bɛnifit nɔ gɛt natin fɔ du wit in trial. He was not sacked. So, bɔt wetin de kɔnfyus mi smɔl, we a bin dɔn tɔk on wan intavyu na ya bak, wan tɛm wi gɛt program, a tink sometime insay January. A se, a kin piti President Bio, we dɛn de kɔnfyus am. I gɛt man dɛm, a min, we dɔn sɔrawnd insɛf wit na da State House ɛn sɔm ministri dɛm, we nɔ no aw fɔ manej infɔmeshɔn. Se we Pierre, mi ɛn yu ɛn Saikujo ɛn Mr. Jalloh we de na dis ples, yu no, ɛn ɔda man dɛm we de kam, Apostle Francis dɛm, di guru dɛm, wi ɔl ɔda pipul dɛm. Wi na infɔmeshɔn pipul dɛm. Na wi liv on infɔmeshɔn. Wi de gɛda am, wi de manej am, wi de disseminate am. Di wan dɛm we no se dis, i nɔ fɔ go awt. Di wan dɛm we no se dis, i fɔ go awt. Di yɔŋ man dɛm, a nɔ gɛt ɛnitin agens dɛm personally, we de wit President Bio. Bɔt sɔmtɛm yut ej, yut tɛm, sɔmtɛm statecraft, i dimand, a min, more mature brains. Ɛn mature brains, we a se mature brains, a nɔ min nɔmɔ bikɔs yu big bay ej, yu dɔn 50, yu dɔn 60. We a se mature brains, yu fɔ ɔndastand. Yu na pɔsin we gɛt a proven track record fɔ se yu sabi fɔ manej infɔmeshɔn. Governance nɔto fɔ pikin. A de ɔlwez tɔk dis wok ya. Governance is not for children. Governance is for big men we de cham bon, nɔto fɔ pikin we de drink pap. Frɔm di tɛm we dis lɛta ya kɔmɔt, Sir Pierre, to dis prɛzɛnt de, lɛta kɔmɔt, a tink, insay December or so, January. Yu nɔ gɛt ɛni clear cut stetmɛnt ɔ ɛksplaneshɔn, either from the Minister of Information and, aw dɛn kɔl am, Mr. Chernor Bah, with all due respect, or from di wan dɛm we de na State House, yu no, Mike Berewa dɛm, aw dɛn kɔl dis ɔda man? Dis ɔda man, Keketoma Sandi, Tanu Jalloh, yu gɛt dɛm bɔku de. Dɛn nɔ ɛva ebul fɔ actually engage the press ɔ ivin fɔ mek stetmɛnt dɛm. Lɛ dɛn clarify ɔl dɛn tin we wi de tray naw fɔ battle wit. So we are just groping in the darkness. Ɛn wi nɔ, yu bin nɔ actually fes dɛm fɔ aks dɛm di infɔmeshɔn de? They have been asked many questions. Lɛ mi tɛl yu se fɔ, aw dɛn kɔl am, fɔ manej infɔmeshɔn. Ivin we una yɛri di tin na di social media, ova redio, ova nyuspepa, ova TV, una fɔ dɔn kam awt se dis lɛta na so i bi. Na wi yon, na di gɔvmɛnt in reaction dis. A, B, C, D. Dɛn nɔ ɛva tɛl wi sɔntin kɔnkrit. Lɛk rayt naw, mi ɛn yu, wi ɔl na ya so rayt naw, wi stil de gɛs, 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 gɛs. It's not good for democracy. It's not good for human rights. It's not good for governance. I de mek tumɔs prɛshɔ de kam ɔn di prɛsidɛnt we nɔto in yon wok da wan de. So na in mek a kin ɔlwez tɛl se di yɔŋ man dɛm we de, a min, arawnd Prɛsidɛnt Bio, mi, to mi, a sabi dɛm ɔl, a rɛspɛkt dɛm. A tink se dɛn, ayda dɛn nɔ ɔndastand dɛn brif dɛn, ɔ dɛn nɔ gɛt di ɛkspiriɛns fɔ akchuali no wetin na infɔmeshɔn. Infɔmeshɔn na pawa, sa. Infɔmeshɔn nɔto fɔn tin. Dɛn nɔ gɛt fɔ taya. Na ɛvride tɔk, ɛvride biznɛs. Ɛni de we sɔmbɔdi atak ɔ sɔmbɔdi gɛt an ishu we i nɔ ɔndastand, dɛn fɔ kam ɔn. Nɔto tin we na, dɛn nɔ gɛt chɔys. There's no choice. Ivin we yu nɔ lɛk fɔ tɔk to di pɔsin, yu fɔ tɔk to am. That's your job. Yep. Ɛn da jɔb de na yu de du fɔ lɛ dis kɔntri ya go bifo. So dɛn nɔ de sav di pipul dɛn kɔrɛktli bikɔs dɛn de mek wi de grop in the darkness fɔ simpul tin. Wi nɔ no if da lɛta de bin kɔrɛkt. Wi nɔ no if di lɛta bin rɔng. Wi nɔ no. Oke, dɛn se udat lik am dan de, yu nɔ go ebul no. I mean, in the information world, yu nɔ go no udat lik dɔkyumɛnt dan de. I kin lik from many sources and for many various reasons dɛn. Ɔlman gɛt in yon rizin. Dis na pɔlitiks. But what I'm saying, di we dɛn de manej di infɔmeshɔn ya, a de tɛl yu se dɛn gay dɛn ɔlwez de biev. We yu go pan dɛn prɛs kɔnfrɛns dɛn, dis gays, yu de si am lɛk na dɛn fim sta. Na so a kin kɔl dɛn, showman dɛn. Lɛk we yu de, yu no, yu de blɔf because you are making money. Ivin if yu se yu dɔn rich sɔm standad, yu de mek bɔku mɔni. So in fact, dɛn tɔk dɔŋ ɔn yu. Yu no, dɛn nɔ tɔk to yu. Dɛn tɔk dɔŋ on you as if they are super, super, super intelligent beings. Ɛn dis tin nɔ gud fɔ wi. Wi nɔ stil gɛt dis tin klia. Yɛ, if a kin kam de insay Big Brother. Dɛn stil kɔnfyus. Lɛ dɛn tɔk to ɔs. Lɛ Prɛsidɛnt Bio gɛt, if na kɔnsɔltant dɛn, lɛ i gɛt kɔnsɔltant dɛn we ɔndastand information management and, aw dɛn kɔl am. This is not good for democracy. If a kin kam insay, Big Brother, yu tɔch a pɔynt we vɛri, vɛri impɔtant. Di most essential pat pan dis ishu we wi de belabor so fa, yu de fɛn ɔt se di pipul dɛn we wi gɛt de, we dɛn de si dɛnsɛf as celebrities, dɛn nɔ kia aw dɛn du tins. Dɛn nɔ de fala protocol. A nɔ kɔt yu wɔd. A tink se na so di Minister of Information de adrɛs pipul dɛn we de kam fɔ gi infɔmeshɔn as celebrities. Yɛ, dɛn nɔ de, yu no, the thing is, yes, ɛvribɔdi, mi na ya, I'm very, very much happy bikɔs mi de si the current Minister of Information as an achievement for people like us, because I knew him. He grew up in our hands and he's been there. I dɔn du so many things we wi de admaya. But it's like he's getting bigger for his shoes. I dɔn big fɔ in shus, i de fɔgɛt se dis na a duty we i gɛt fɔ pafɔm, we i nɔ gɛt fɔ luk dɔŋ upon ɛnibɔdi. Dɛn also another question into this whole issue, because whatever information dɛn gɛt fɔ impart out there, i gɛt fɔ bi based on the approval of the president. If di prɛsidɛnt nɔ ɔtɔrayz dɛn fɔ du dat, are they going to do it? Bikɔs most times yu de fɛn ɔt se most ɔf di tin dɛn we lɛk mi de rayt, a nɔ de adrɛs minista ɔ whatever. Na di prɛsidɛnt ɔlwez a de go afta, because the reason being, he is the fountain of honour. Na in de pan tap, na in na di prɛsidɛnt. Ɛn ɔn dis ishu ya so, di Minister of Information, a go lɛk fɔ de kot am. I as well dɔn tɛl wi se i nɔ go kɔmɛnt ɔn ɛnitin dɛn de. We yu probably i go bi rayt ɔn da patikyula ishu de se yɛs, because of how complicated di tin bi. Instead, dɛn want fɔ lɛ di pɔblik jɔs tink, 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 rather than dɛn se sɔntin we go kriet ɔda prɔblɛm fɔ dɛn. Because if you look at in the beginning, in November 26, afta dɛn dɔn mek ɔl kayn anawnsmɛnt, ɔlman dɔn kam tɔk. Not a single individual ever announced, or even the military ever say dis na coup, na attempted coup d'état. Ɔntil we Prɛsidɛnt Bio kɔmɔt Ghana kam, a de, dɛn di following day, i rez am ɔp to that status of se na attempted coup. So dis, yu de fɛn ɔt se di prɛsidɛnt gɛt, lɛk, yu no, if yu rimɛmba sɔm stetmɛnt we i mek, i se in de intervene, intafia pan ɔl dɛn MDAs dɛn, bikɔs dɛn fragile, dɛn nɔ strɔng. In gɛt fɔ put in wetin dɛn kɔl de. That comes where we are all talking about. Wetin di prɛsidɛnt no, i nid fɔ put am out there. I nid fɔ ɔtɔrayz dɛn fɔ pas am out there, because not a single minister, not even the vice president, nor the chief minister, gɛt maynd fɔ ivin tɛl sɔmbɔdi, so na so i apin, na dis i apin. na in gɛt las se. I bigin frɔm am, the buck stop at the president doorstep. So a nɔ no wɛda pipul dɛn de fil, bikɔs na dis mi fil se mek wi nɔ ebul gɛt dis infɔmeshɔn. We are completely confused. Oke. So, Saiku, a tink dis de in ples bikɔs mɛmba we dis lɛta jɔs lik, di foreign affairs minister kam ɛn se, "No, no, no, dis nɔ kɔrɛkt. Dɛn nɔ ɛva gɛt dis kayn ɔf diskɔshɔn wit di prɛsidɛnt. Ɛn apat frɔm dat, dɛn wi nɔ go rɛspɛkt dis tin." So naw wi de si in disguise, behind the scene, dɛn de rɛspɛkt am, yu no, fɔ lɛ wi nɔ ɔndastand wetin de apin. So Fox ɛn Abdul Hassan Faki might be right in wetin dɛn de se. Yu no, ɔl ɔf di infɔmeshɔn dɛn, dɛn go want fɔ tɔk, bɔt di prɛsidɛnt na in gɛt the bulk of the responsibility, na in de gɛt final say in anything. So wetin i nɔ apruv, nɔbɔdi nɔ go se am. Yeah, again, I agree with them. And also, I just want add one thing first, dɛn dɔn wɛl show lack of credibility in the first place. Di moment fɔs dɛn bigin, dis pɔsin de dinay na ya, da ɔda pɔsin dinay ova yanda, dɛn leta bak dɛn aksɛpt certain element insay di lɛta, dɛn dinay sɔm. So yu de fɛn ɔt se, oke, so wetin una want fɔ lɛ wi biliv? Yu no, ɛn dɛn naw yu dɔn si naw di outcome. Lɛk di outcome naw, wetin de apin rayt naw, i de in line exactly wit di lɛta we bin dɔn initially kɔmɔt ɔt frɔm, well, wherever, whosoever leak. So dat mek a se, if yu chɛk, yu aks yusɛf, oke, na on whose interest da lɛta de, if i lik na on behalf of who? Udat go bɛnifit we di lɛta lik? Is it the government or the Ernest Koroma wit in tim? So, oke, bɔt going down to wetin Mr. Faki se, ɛn dɛn mi brɔda Mr. Jalloh, we dɛn tɔk bɔt, oke, dɛn, wɛl, di minista dɛn we wi gɛt, we sometimes dɛn kin look down on people. So this is not about, again, being celebrity. A tink se na, yu no, dis di mentality of most Sierra Leoneans, especially di wan dɛn we de kam na pawa. Bikɔs if dɛn gɛt lɔk, they are lucky, ɛn dɛn select dɛn, dɛn appoint dɛn fɔ sav, ɛn dɛn fil se dɛn dɔn pas ɔlman. So dat go dɔŋ to di arrogance. So yu de fɛn ɔt se arrogance dɔn mared lot of dɛm. Dɛn nɔ de ebul engage igen. Dɛn dɔn fil se lɛk, oke, na bikɔs ɔf dɛn talent, na in mek dɛn appoint dɛm. So they are superhumans or something. Arrogance, lɛk ivin yu de si di we sɛf dɛn de tɔk, yu de si dat pomposity, proudness. So dɛn nɔ ebul manej di pawa we Gɔd dɔn gi dɛm fɔ se, okay, now let's go down to the level of, I mean, lɛ wi de usay wi de, there is no point being arrogant. Engage the media. If somebody ask you, yu nɔ nid fɔ bi arrogant to di pɔsin. Yu nɔ nid fɔ humiliate di pɔsin or, yu no, sɔmbɔdi de se, mi, lɛk, ɔlman gɛt sɛns. Na a bin de tɛl sɔmbɔdi, lɛk, mi ɛn sɔmbɔdi bin gɛt issue wan tɛm, wan minista we rɛdi bigin tɔk bɔku wetin sɛf. So naw a tɛl am, "Listen, my friend, nɔto yu bren pipul dɛn de aya ɛvri mɔnin fɔ go du dɛn jɔb." So ɔlman gɛt in yon. Ɔlman de go du in wok, ɛn ɔlman de wok, ɔlman gɛt digri. Most pipul dɛn gɛt degrees, and so based on di bren we dɛn gɛt, nɔto based on yu yon. So we sɔmbɔdi lan fɔ engage pipul dɛn wit rɛspɛkt, irrespective of your position. So di arrogance na in dɔn mared lot of dɛm. So dat arrogance de naw dɔn mek lot of pipul dɛm, lɛk, dɛn nɔ de si di reality. Oke. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program. Dis na di program we na Cool Rest, rayt ɔn Wi Yard na YouTube ɛn ɔn Facebook. Yu we de wach, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn share di program. Ɛn yu we nɔ sɔbskrayb yet, plis kɔnsida fɔ du so bifo wi go. A want fɔ muv una away frɔm di kɔt kes naw. Lɛ wi go insay stil di APC prɔpa. Yu no, a si wan pɔblikeshɔn we di Night Watch newspaper de tɛl wi se Dr. Kaifala Marah na di bɛst bayt fɔ APC fɔ tek ɔp, yu no, di nɛks ilɛkshɔn. Ɛn Dr. Kaifala Marah egen twit ɛn se, nɔ, dis nɔto di tɛm fɔ ɔl ɔf dɛn tin ya. I want fɔ fokɔs fɔs ɔn di tripartite committee bikɔs dis go kriet prɔblɛm. But on the other hand, yu no, Samura Kamara, akɔdin to wetin di kɔnstityushɔn se, ɛksɛpt fɔ dis prɔblɛm we de rayt naw, i bin sɔpoz fɔ dɔn lɛf, yu no, as flag bearer of the APC frɔm Disɛmba. Bɔt dat dɛn nɔ rich to dat yet. Ɛn wi si Sam Sumana as wɛl, di wam ɔp na di layn. So lɛ a stat wit yu, Fox. Yu no, wetin de rili apin insay di APC, yu no, in as much as wi de wet fɔ di tripartite committee? Dis wan ya na yu no, as a de ɔlwez se, mebi sɔm ɔf una go dɔn si most ɔf di tin dɛn we a kin de delve into, we a de rayt. Ɛn di APC de on the crossroad. Ɛn dɛn sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de tray fɔ kriet relevance on themselves. Dɛn we de go ɛn parade ɔl ova dis ples ya so, dɛn nɔ gɛt natin we dɛn kɔl na dɛn only way of survival. Dat na wan. A go se kudos to Dr. Marah fɔ tɛl pipul dɛn se, yɛ, yes, this is not the time for this. Di former Vice President, Sam Sumana, ɛn Dr. Samura Kamara. Lɛk fɔ mi, if a de advays Dr. Samura Kamara, i fɔ dɔn go awt ɔf dis tin naw. If I can recall, a gɛt wan atikul we a se APC de skata. Bikɔs dɛn de into dis tin, dɛn de pan am vɛri siriɔs wan. Ɔlman de fɛt fɔ bi na di frɔnt fɔ riples Samura Kamara. Ɛn Samura Kamara nɔ de ivin si an inkling se i gɛt fɔ go. Yu de si di Jagaban, ɛvribɔdi de go ɛn sɛlibret, dɛn de go ɛn provayd drɛs fɔ pipul dɛn se fɔ Ramadan, nɔto fɔ ɛnitin, na fɔ gen pɔpyulariti insay di pati, fɔ lɛ dɛn go mek dɛn pati flag bearer in the future. And looking APC, ɛn a go tɔch on SLPP a little bit. Dɛn tu pati dɛn ya so, wi dɔn fɛn awt se, as far as Sierra Leone is concerned, wi nɔ gɛt fɔ gɛt a third party. Third party nɔ de sɔvayv na Sierra Leone. So di onli ɔpshɔn we wi gɛt na Sierra Leone fɔ dɛn tu pati dɛn ya so, wi nid a form of infiltration, wherein dɛn pipul we dɔn de insay dis pati ya so, we dɔn de de fɔ so lɔng, we dɔn de fɔ close to 3 to 4 decades, dɛn nid fɔ gi we to fresh minds, pipul dɛn we gɛt bɛtɛ innovation, pipul dɛn we no exactly aw di trɛnd de go currently. And gone are the days wherein wi de gɛt a political party we bes arawnd wan gren individual or an ideology. Dis dɔn put wi in a situation wherein wi nɔ ebul no exactly wetin wi want. Di Sierra Leone pipul dɛn kɔnfyus bikɔs ɔl wetin dɛn pipul dɛn de sɛl to wi na regionalism, tribalism, and connectivity, ɔl dɛn tin dɛn de, famili biznɛs. Ɛni Salon tide, sɔmbɔdi de tɔk se mi pati frɔm we a bɔn, a mit mi papa pan APC ɔ SLPP, na de misɛf de day. We dɛn wan nɔ de du ɛnitin we absolutely de mek ɛni difrɛns na wi layf dɛn. So fɔ mi, di APC, Samura ɛn ɔl dɛn we de go ɛn parade rayt naw fɔ wi, this is not the time. I agree with Dr. Marah. Di tɛm fɔ dat go kam. Naw dɛn gɛt di tripartite, we mi dɔn luk am se it is dead on arrival. Bikɔs wetin dɛn de go fɔ to dat tripartite de, SLPP nɔ go ɛva gri, ɛn Maada Bio nɔ go gri. Ivin do i dɔn blɔf pan in las spich na Penn State University se if nɔto fɔ wes tɛm, i fɔ dɔn go bak wans, i fɔ dɔn go bak, dɛn du di ilɛkshɔn bak. Dat na jɔs a wetin dɛn kɔl nɔmɔ. Bɔt APC, wetin dɛn want fɔ se dɛn go du a rerun fɔ ilɛkshɔn, i nɔ pɔsibul. Dɛn ɔl de ang on dat. So ɔl di wan dɛn we de insay di pati rayt naw, di Alhaji Minkailu Mansaray, Alhaji Foday Yansaneh, dis former Minister of Works, ɔl dɛn pipul dɛn de, dɛn nid fɔ go bak. Lɛ dɛn go bak sit, dɛn alaw yɔŋ pipul dɛn fɔ kam ɔp. Wi gɛt pipul dɛn na da pati de we, mi nɔ de kɔl nem na ya so. Wi gɛt pipul dɛn na da pati de we very, very much de in ples fɔ ebul chenj di fes ɔf APC. Naw, wetin wi de luk awt fɔ, lɛk APC, SLPP, wi nid fɔ gɛt nyu blɔd. Pipul dɛn we dɔn strɔgul, dɔn no wetin na strɔgul, we gɛt ɛkspiriɛns in lidaship, we gɛt bɛtɛ ɛdyukeshɔn, nɔto di wan we dɛn de go gi yu accolade or whatever. Na di wan dɛn we actually dɛn du sɔntin fɔ lɛ dɛn achiv am. Ɔl dɛn wan so de go mek so we de ala na APC, di pipul dɛn nɔ lisin to dɛn bikɔs all along, dɛn nɔ de kam to dɛn afta we ilɛkshɔn dɔn pas. If yu mɛmba, bifo naw, we Samura Kamara bin de, nɔbɔdi nɔ bin de go pipul dɛn se i de gi dɛn rɛs fɔ fas mɔnt, ɔ i de gi dɛn wata fɔ fas mɔnt, ɔ i de provayd dis fɔ fas mɔnt. I nɔ bin de bi. Nɔto naw we ɔlman de si am se APC de in a situation wherein it is dying gradually. If na wi dɛn wan so we de de rayt naw gɛt fɔ lid am bak egen. So Dr. Marah, a kɔmplitli agri wit am, ɛn a de aplɔd am fɔ lɛ i kɔnsɛntret pan wetin i de du, lɛ i de pan am. Ɛn a de ɔj di APC ɛn ɔl di ɔda pipul dɛn we de insay da pati de we gɛt pawa. Lɛ dɛn kam togɛda ɛn rialayz se this is the time for us to take back seat and allow others to take care of the party. Abdul Hassan, yu de wach wetin de apin, yu de lisin, yu de si di majiji frɔm difrɛn pipul dɛn. Yu no, Chief Samuel Sam Sumana, very much inactive towards the 2023 election. Naw dɔn reactivate in sistɛm egen. Wetin yu tink bɔt, yu no, wetin de apin rayt naw? Wɛl, actually, pɔlitiks na a daily affair. Na 24 hours in politics na a lɔng tɛm, ɛn 5 years in politics na a shɔt tɛm. So, yu no wetin de apin. So na lɛk we dɛn se, Sengbe Pierre na di chif na ya. Yu ɔndastand? Dɛn i fɔ de ya fɔ 10 ia. As i dɔn go 3 ia so fa, wi de bigin kampen biɛn kɔna. Bikɔs wi no se yu gɛt a stated time. So wetin de apin so, to mi, i vɛri nɔmal fɔ lɛ pipul de bigin fɔ wam ɔp naw fɔ se wi want dis tin. 4 years to election. Dɛn dɛn bigin wam ɔp. This is 2024, 5, 6, 7, 8. 4 more years. So sɔm man de bigin sɛl insɛf, bɔt i nɔ go tɔk se a want dis tin. Bɔt i go bigin sɛl insɛf smɔl smɔl. De go na mɔsk, de go pre, go na chɔch, i pre, kɔmɔt na ya, go to dɛn, aw dɛn kɔl am, cultural organization dɛn, dɛn de bul dɛn ples, yu no, go na say we nɔ blang go, dɛn put. Yu no, na so pɔlitiks, na that is politics. Samura Kamara in prɔblɛm we i bin gɛt. Yu no, yu si pɔlitiks, dis pɔlitiks we ple dis patikyula trip, a nɔ wan de ɛkspiriɛns am. Sengbe Pierre. Ɛn dɛn dɔn bɔn mi na Salon on the eve of independence. A bin smɔl we indipɛndɛns kam. A dɔn te na Salon, a dɔn te na di wɔl smɔl. Ɛn a dɔn sabi Salon pɔlitiks smɔl. A sabi APC, a sabi SLPP. Di prɔpaganda we APC bin de yuz, mi, a bin fil se dɛn bin dɔn lɛf am. Bɔt dɛn nɔ lɛf am yet. Dɛn bin gɛt a ol dipatmɛnt fɔ prɔpaganda we na E.T. Kamara bin de ed. Naw, fɔ lɛ una se afta ilɛkshɔn, dɛn go mek anɔda ilɛkshɔn afta 6 mɔnt. Na di most, yu no, childish language we a dɔn ɛva yɛri na mi layf. Ɛva. Dɛn dɛn kam wit tripartite committee. Tripartite committee na fɔ kam sɔjɛst reforms in electoral practice in Sierra Leone. Nɔto fɔ kam tɛl yu bɔt making back another election. ECOMOG de kam, dɛn se ECOMOG de kam na Lungi fɔ kam sidɔm. Na fɔ kam overthrow Maada Bio. Yu no, dɛn outlandish, far-fetched, unimaginable tin dɛn we yu de tɔk naw. Yu no, to mi, a kin want se, sɔm man kin se, di pipul ya dɛn ful. A se, nɔ, dɛn nɔ ful o. Dɛn liv on propaganda. When I was a small boy in my village in Moyamba, in Shenge, in Mokobo. E, dɛn de kam, dɛn kɔz prɔblɛm na ya, dɛn tɛk se na da ɔda man ya ɔnda. Dɛn de go, dɛn so klos fɔ yu, we dɛn kam, dɛn put am pan yu, dɛn klos di fit without seeing you. Samura Kamara in sidɔm wan, i sidɔm, na dɛn kɔl am president in waiting. Dat afta di tripartite committee dɔn dɔn, dɛn de tɔk se Maada Bio fɔ kɔmɔt, Samura kam tek ova. Can you imagine dis kayn langwej ya? Da po man sidɔm. Insɛf gbe, i sidɔm, i de lisin dɛn. Smɔl bɔys de kam, dɛn prɔpaganda yu. Dɛn tɛl yu tin dɛn we nɔ ivin pɔsibul na dis at, on earth. Yu go tɔk te, sɔntɛm yu go tɔk te, yu go se, mi, a dɔn taya fɔ tɔk. Dat i nɔ pɔsibul fɔ lɛ Salon rerun an ilɛkshɔn. I nɔ jɔs de, in fakt, i nɔ ivin thinkable fɔs, fɔ lɛ fɔgɛt bɔt pɔsibul. Thinkable. What are the reasons? Wi dɔn tɛl dɛn se, if yu gɛt prɔblɛm wit an ilɛkshɔn, fɔ lɛ dɛn rerun an ilɛkshɔn, yu go to di Supreme Court, nɔto tripartite committee, nɔto Amɛrika dɛn kam tɛl yu, nɔto England dɛn kam tɛl yu, nɔto Western world dɛn kam tɛl yu, nɔto ECOWAS dɛn kam tɛl yu, nɔto ECOMOG dɛn kam tɛl yu. Elections are condemned in the Supreme Court, and rerunning of elections are ordered by the verdict of a Supreme Court. Oke. So Samura Kamara in sidɔm wan, he is still waiting fɔ di tripartite committee se Maada Bio kɔmɔt, Samura kam insay. He's waiting o. Ɛn yu de si dat as impossible sɔntin? Nɔ, a se na di most outlandish tɔk. We whiteman se outlandish. Dat, yu no, dɛn tɔk de nɔ fɔ ivin ɛgzist. Dɛn tɔk dɛn we dɛn se outlandish, i nɔ fɔ ivin ɛgzist pan yu tinkin sɛf. Yu no, so Samura Kamara, a de piti am. A de piti am. Dɛn de stil pul mɔni na in an. Dɛn bɔbɔ dɛn de go mit am, dɛn go de lay pan am bak, "Papa, nɔ wɔri, dis Shepherd Committee, dɛn kam pul Maada Bio." Dis kayn tins don't happen. I nɔ de apin ivin insay fim. Ivin insay we yu no, na nɛt we yu de drim, they don't do it that way. You don't do it that kangaroo style, nɔ de na di wɔl. Yu go to di kɔt. So naw, yu dɔn si di prɔblɛm we dɔn gɛt pan naw. I sidɔm nɔmɔ, i de wet naw. Tripartite committee, dɛn wok we dɛn gɛt, bɔku man nɔ no. Na fɔ kam sɔjɛst reforms into electoral system of Sierra Leone. That is the work dɛn kam fɔ. Oke. Dɛn nɔ kam fɔ tɛl yu bɔt pɔlitiks. Ɔl rayt. Dɛn nɔ kam fɔ pɔlitiks. Na electoral reform. Na in dɔn so. So dat na di wan say. Di sɛkɔn say, Samura Kamara, aw dɛn kɔl dis man? Sam Sumana, di warm up na di touchline. Sam Sumana. Mr. Sam Sumana, yɛ, Kaifala Marah sɛf de tɔk se, wɛl, i nɔ tɛm yet. Wɛl, pɔlitiks ɔlwez gɛt taymin. Bɔt at tɛm dɛn de, dɛn kin wan se, wɛl, Mr. Baki, wi wan mek yu chif. Na se, o no, o no, i nɔ rich yet. Bɔt a want am, a want am. Insay mi at, a want am. A wan lɛ a bigin no, lɛ Sengbe Pieh sɛf tɔk. A wan lɛ Sengbe Pieh tɔk. Lɛ Saiku tɔk. Lɛ Oso tɔk. Lɛ bɔku man dɛn tɔk. Lɛ Boyd Thompson tɔk. A se, dɛn dɔn tɔk. Wɛl, ɛniwe, ɔntil una dɔn mɔna mi naw. Oke, a bin tɔk se dis tin nɔ rich yet, bɔt una dɔn mɔna mi naw. We se Sengbe Pieh dɔn kam se dis tɔk naw. Oke, wɛl, a dɔn gri. A dɔn gri. De tɛst di wata. Oke, Saiku, lɛ a kam to yu insay. Yu de lisin wetin, yu no, Abdul Hassan de se. Wetin na yu tek on dis? Dɛn tri pipul ya, di wan man fɔ dɔn lɛf, bɔt i stil de bikɔs akɔdin to Kemoeatu se di ɔda de, dɛn nid fɔ wet fɔ di, bikɔs ilɛkshɔn de apin, ilɛkshɔn de apin, ɛn dɛn Sam Sumana de warm up, i stil de warm up. Saki se, lɛ dɛn nɔ ful pipul, ilɛkshɔn nɔ de apin. Ɛn dɛn Kaifala Marah se, a nid fɔ fokɔs fɔs on dis tripartite ɛn nɔto tɛm dis fɔ se udat fɔ lid, udat nɔ fɔ lid. Oke, yɛ, thank you so much. Ɛn na vɛri intrestin tin na in de unfold. Ɛn egen, lɛk aw Mr. Jalloh se, dɛn de on a crossroad, bikɔs rayt naw, wetin wi de si? Wi de si sɔm pipul dɛn we wi biliv se na supporters of Samura Kamara, dɛn de rayt articles, dɛn de target ɔda pipul dɛn we dɛn bin ivin de na di Samura Kamara in camp, based on tribal, dɛn de mek tribal insinuation jɔs fɔ tray fɔ eliminate. So if dɛn nɔ tek tɛm bak, na so dɛn go ɛnd ɔp pan dis foolish fayt naw te 2028 kam. Maada Bio dɛn kam du di sem trik ɛn gems we dɛn du 2023, dɛn gɛt awe wit am. Pan sem selfishness, bikɔs naw yu de fɛn ɔt se, wan, they are not honest. Lɛk wetin Mr. Faki se. Naw, wi ɔl no, a tink se wi bin dɔn du dis analysis na ya egen, Sengbe Pieh. Di possibility fɔ lɛ dɛn rerun is very slim. Yu ɔndastand? Bikɔs wan fɔs, ivin di APC sɛf sɛf, dɛn we dɛn de tɔk so, dɛn nɔ pripia fɔ dat. Yu ɔndastand? So yu si aw, wi si aw dɛn di leadership bin de going to the elections. Dan de create hugely, i create huge negative impact on them. Ɛn dɛn naw, na dat mek sɛf, ivin we yu si if Maada Bio dɛn du ɛni gems, na dat mek dɛn ebul gɛt awe wit am na because of the lack of leadership within the APC. Dan de klia. So naw, bɔt yu si, dɛn nɔ, sɔm ɔf dɛn, Samura in yon sɔpɔta dɛn, sɔm ɔf dɛm, a nɔ de se dɛn ɔl, ɔ pipul dɛn we biliv se na in sɔpɔta dɛn, dɛn nɔ ivin ebul si dat. Ɛn dɛn stil, dɛn bent on naw, dɛn de rayt article, sɔm ɔf dɛm, ɔ dɛn de sɛn audio. Pipul lɛk di kandidet dɛm, ɔ di wan dɛn we bin gɛt intention, dɛn de tray fɔ rayt articles dɛm, sɛn audios, dɛn de atak wan pɔsin, du tribalism, du dis. Dɛn nɔ ivin no se, lɛk, i jɔs tan lɛk sɔmbɔdi, yu gɛt sɔntin we de ambɔg yu, bɔt yu nɔ ivin ebul no se dis tin na in de ambɔg mi. So fɔ lɛ yu tek anɔda route. Bɔt di dishonesty de. Ɛn Dr. Samura Kamara, dis gay, Dr. Marah, wɛl, na lɛk wetin Pa Faki se, lɛk, i de pritɛnd nɔmɔ lɛk i nɔ want fɔ yɛri se, oke, yu no, yu fit fɔ dis pozishɔn. Nɔ, yu no, da we de nɔmɔ, bɔt i gɛt, bɔt lɛk na Gɔd na in dɔn gi am di opportunity fɔ sɛl insɛf to di APC. all depends on how i handle dis tripartite, wetin sɛf, role we dɛn dɔn gi am. I go ebul mek insɛf naw, ɛn i de ebul unmek insɛf, depending on how i portray insɛf ɛn how i conduct insɛf. A biliv se na dat mek sɛf i de tray fɔ se, "O no, no, wet fɔs, nɔto di tɛm dis." So, ɛn lɛk aw i natural, lɛk ɔlman want di pozishɔn naw. So di man dɛn naw we fil se, bikɔs lɛ ɔl di pati dɛn, di individuals dɛn na di APC, lɛ nɔbɔdi ɔ ɔl di traybs, no trayb nɔ go go klem se, lɛk se na dɛn, lɛk APC de fɔ dɛn, dɛn yon trayb nɔmɔ. Ɔda pɔsin nɔ gɛt rayt we i kam, "O no, yu na dis, yu fɔ wet fɔs." No, i nɔ de de. A biliv se. So dat mek mi a go aks yu dis kwɛstyɔn directly, yu no, lɛ wi tek Sam Sumana in yon as a case study, ɛn a go gɛt fɔ sɛn dis bak to una ɔl tri, yu no, as a case study. Running up to the election, Sam Sumana ɛn Diana Konomanyi, bikɔs dɛn nɔ actually gi dɛn strategic position like vice president ɔ di flag bearer position, wi si di role we dɛn ple. Dɛn go off track, dɛn completely dormant. Dɛn nɔ sɔpɔt dɛn pati. Ivin we yu gɛt lɛk di secretary general we go mit de, yu gɛt ɔda pipul dɛn, yu no, wi ɔl bin de luk fɔwad fɔ lɛ Samura go mit am, bɔt wi nɔ si sɔntin lɛk dat apin. Ɛn dɛn wi as well si di kayn role we Diana ɛn Sam Sumana ple in di las ilɛkshɔn. Mute role. That is to say, dɛn nɔ active at all. Oke, lɛ wi se dɛn dɔn pent da kayn sistɛm de naw. If tumara any one of dɛm tek di leadership of APC, yu tink se ɔda pipul dɛn nɔ go sideline dɛm di sem we aw dɛn sideline dɛn pati in di las ilɛkshɔn? Ɛn if dat bi di kes, us fet we APC gɛt naw fɔ win ilɛkshɔn? So dis naw a tɛl yu se, if dɛn kɔntinyu wit dis, on this trajectory, 2028 go kam, dɛn de pan dis sem lalapinta biznɛs. Ɛn dɛn naw di Maada Bio rayt naw, lɛ a tɛl yu naw, di SLPP gɔvmɛnt, yɛ, dɛn de wetin sɛf, bɔt yu de fɛn ɔt se wetin dɛn de du rayt naw na fɔ pozishɔn dɛnsɛf, put things in place fɔ rɛdi fɔ 2028. Ɛn if APC nɔ sidɔm, dɛn kam to dɛn senses, dɛn reorganize dɛnsɛf, lɛk dɛn go kik bɔl ova dɛn ed ɛn i lɛf so bak. Na bɔku tɔk nɔmɔ i gɛt fɔ lɛf pan, bikɔs Maada Bio, wan, i dɔn tɛst di waters, i dɔn gɛt awe wit am. Ɛn i nɔ go fred fɔ ripit am bak. Bɔt ɔl wetin de apin so naw, ivin lɛk wetin yu se so, di Sam Sumana factor, di Diana, i go dɔŋ to wetin a bin de se earlier on. Leadership, aw fɔ approach critical issues. Naw, oke, yu no, wi si wetin apin we Diana in os bin bɔn na Kono. Oke, sɔm man de se na dis faction, ɔlman dɛn de mek accusations, bɔt wi si wetin apin. So if na yusɛf sɛf, yu go bikɔm bitter. Ɛn dɛn naw, wetin Samura dɛn bin du, wetin di APC bin du as at the time fɔ ebul tɔk to dɛn pipul ya, mek dɛn kam on board. So, oke, yu de si se bak, ivin di Sam Sumana, yu de si i dɔn strɔgul a lot na di APC. Wi ɔl no wetin apin in the past. Di tɛm we i bin bi vice president, te dɛn go pul am, i kɔmɔt, i go kam bak. Wi ɔl si wetin apin. If na yusɛf sɛf egen, yu go fil sɔm kayn, yu nɔ go bi api at ɔl. So, ɛn naw di tɛm we yu fil se naw, oke, maybe, oke, opportunity de go, opportunity dɔn kam, a level playing field go de fɔ lɛ dɛn gɛt candidate. Bɔt wi dɔn si Samura Kamara lɛk bin ɔlwez bi di choice, bikɔs frɔm we dɛn put am 2018 te dis 2023. So yu de fɛn ɔt se, oke, ɔl dɛn factors dɛn de naw dɔn mek, oke, sɔm man gɛt difrɛn we we de react ɛn fɛt bak. So dɛn yon to dɛm na fɔ lɛ dɛn pati lɔs ɛn sidɔm se, oke, naw lɛ di pati lɔs na Kono ɔ lɛ wi lɔs, mek wi ɔl forfeit dan fɔ lɛ dɛn pati kam na pawa. But the problem is, mi ɔl di tɛm a de tɔk am bak, a de ripit am, na di leadership. Bɔt if dɛn nɔ, di we bak aw dɛn dɔn bigin du, dɛn kamp dɛn, pipul dɛn we purported fɔ bi supporting Samura, dɛn sidɔm, sɔm man de England naw de rayt langa langa wan de atak ɔda candidate. Dis na based on tribal business. If dɛn nɔ tek tɛm, na di sem tin dɛn go lɛf pan bak, dat selfishness. Bikɔs wan tin, na wan pɔsin go bikɔm a lida. APC gɛt fɔ no dat. Na wan gren pɔsin, if i de bikɔm prɛsidɛnt, na wan pɔsin go bi prɛsidɛnt, nɔto dɛn ɔl. So dɛn gɛt fɔ ɔndastand dat. Dɛn gɛt fɔ mek a clear level playing field, ɔ at least mek dɛn tray fɔ lɛ kandidet dɛn si se, oke, di field i level fɔ ɔl ɔf dɛm, ɛn dɛn naw mek dɛn kɔntɛst. Ɛn dɛn gi di ɛnibɔdi we kam lɔki, dɛn ilɛkt am ɔ dɛn whatever dɛn kam wit am, ɛn dɛn ɔl rali biɛn am. Bɔt if na dis sɛlfishnɛs dɛn kɔntinyu, ɛn dis atak, yu de dɛnt dis pɔsin, yu de atak dan de, yu de mek bring traybalizim. A de tɛl una, no trayb nɔ gɛt, nɔto dɛn prɔpati, nɔto no trayb in prɔpati bi either APC ɔ SLPP. Pipul dɛn jɔs de klem nɔmɔ, dis na dis trayb, na wi, ɔ na dan de we dɛn si ɔda trayb, dɛn wan kam bring traybalizim fɔ kam kɔz prɔblɛm. Nɔ, dɛn gɛt fɔ mek di pati opin to all tribes. We are all Sierra Leoneans. So if natin nɔ rɔng, if a want fɔ go fɔ SLPP ɔ a want fɔ go fɔ APC lidaship, mi trayb nɔ fɔ bi ishu. Mi trayb nɔ fɔ bi ishu. Naw yu fɔ chɛk di man, wetin i ebul diliva, wetin di man in kɔmpitɛns, in abilitis. Na in yu fɔ chɛk, nɔto in trayb. So dɛn di wan dɛn we de go rayt fulish tin dɛn ɛn sɛn am awt na soshal midia, dɛn gɛt fɔ disist. Ɔdawayz, na di sem stori bak dɛn gɛt fɔ lɛf pan afta 2028. Fɔ di Fox, yu sɔbskrayb to wetin Saiko se? Yɛ, bɔt a gri wit Saiko. If yu si, most tɛm in Sierra Leone, if wi de luk in the makeup of the country and on aw wi de vot, the voting blocks. Looking at Kono, some parts of the eastern region, wi de kɔl am di swing rijɔn dɛn. Dɛn ples dɛn de, dɛn gɛt a very serious role. Most tɛm we pipul dɛn de win ilɛkshɔn, yu de fɛn awt se na dɛn de ɔlwez mek pati dɛn de win ilɛkshɔn. Ɛn SLPP kapitalayz ɔn wan tin. Dɛn diskɔva di animosity we de ɛgzist bitwin di tu men pipul dɛn we di Kono pipul dɛn de luk ɔp to. Bikɔs a wan una alaw mi lɛ a jɔs tɔk ɔn da kɔntɛks de. Rayt. Na di tu pipul dɛn ya so we dɛn si se we vaybrant insay pɔlitiks na di kɔntri naw, Diana Kono Mani ɛn Sam Sumana, sɔri. Sam Sumana mek wan ɛrɔ. Yɛs, Prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma tek advantej ova am, i dismis am, i bring ɔda pɔsin kam, i nɔ fala di rul ɔf lɔ. Dɛn di kɔt dɛn bɛnd dɛn rul fɔ fit wetin di prɛsidɛnt want. Dan de na wan. Dɛn instead of coming back into the party, wetin i du? I go fɔm ɔda pɔlitikal pati we leta, i nɔ tek lɔng afta di ilɛkshɔn, i go bak se i dɔn kɔmɔt, i de go bak na APC. So dis wan tin fɔs na wetin Sam Sumana lak. Ɛn most Sierra Leonean pɔlitishan dɛn we wi gɛt, dɛn lak dis tin, stability. Dɛn nɔ gɛt peshɛns. Ɛn similarly so, da sem tin de fɔ lɛf in pati, wi no se i bin bita, go fɔm in yon pati ɛn kam bak. A de vishɔn, ɛn ɛksɛpt if yu disagri, se na di sem tin bak fɔ dis 2023 ilɛkshɔn, bikɔs i bita, bikɔs ɔf wan ɔ tu ɔda rizin dɛn, i abandɔn in pati di tɛm we dɛn nid am di most, ɛn naw i de kam naw to dis sem pati bak fɔ lɛ i kam tek lidaship. Bɔt if yu rimɛmba, yu mɛnshɔn sɔntin to Saikou Joe, we i se dɛn go myut, dɛn go kwayɛt, dɛn nɔ kɔntribyut absolutely anything in the campaign fɔ lɛ APC win ilɛkshɔn. Lɛ wi nɔ aks di kwɛstyɔn wɛda dɛn go gɛt fɔ, if in kes, lɛ wi se, fɔ ɛgzampul, in hindsight, wi put am de, na in dɛn put de. Yu ɔndastand? Wi APC, whoever, dɛn dɔn put am de. Naw, wetin ɔda pipul dɛn, dɛn mɔs rivɛnj. Sierra Leone, wi gɛt dɛn tɛndɛnsi dɛn de. Se bikɔs i nɔ bin de fɔ mi, a nɔ de de fɔ am. Ɛn ɔlso, looking at ɔda fes egen insay APC. APC na so so drɛgman dɛn de de. Di lidaship we de de, dɛn de ɔndamayn di pati. Aw dɛn de ɔndamayn di pati? Bɔku de we de na di perol ɔf dis prɛsidɛnt ɛn Maada Bio. Yu no, yu de si Alhaji Osumani Yansaneh dɛn. Dɛn, wetin dɛn gɛt fɔ giv awt to pipul egen? Wetin dɛn gɛt fɔ giv to pɔlitiks na Sierra Leone? Dɛn wan dɛn de, Di APC, lɛk Sekou Joe ɛn big brɔda Hasan Faki se, dɛn de in a trance, in a dream. Fɔ se tripartite go bring rerun of an election. Na di wildest dream ever we a dɔn ɛva gɛt na mi layf, we a dɔn ɛva yɛri pɔsin de tɔk. Ɛni sane-minded individual nɔ go ɛva tink ɔf da we de. Dat na complete blindness. Yu no, we yu blayn, yu dɛf, yu dɔm, na yu de mɛmba dɛn kayn tin dɛn de. No, in no way, no way, no United Nations, no Commonwealth, no ECOWAS, no organization out of Sierra Leone go kam disayd da disishɔn de, ɛksɛpt if dɛn dɔn mek a very huge mistake. Wans da tin de apin, a tɔk, a se APC dɔn mek mistek. A se dɛn nɔ fɔ tɔk se dɛn de go sidɔm, dɛn nɔ de go na palimɛnt. Instead, lɛ dɛn go na kɔt. Bɔt wetin dɛn du? Dɛn se dɛn nɔ biliv di kɔt. Bɔt na da vɛri kɔt de APC bin gɛt. Most ɔf dɛn jɔj dɛn na APC bin apɔynt most ɔf dɛn we de ɔnda. Dɛn de de, bɔt dɛn se dɛn nɔ biliv, dɛn nɔ de go de egen. So if dɛn nɔ go de, udat yu de blem? So lɛ dɛn kam. APC nid a complete overhaul. APC in general, dɛn gɛt overhaul. If yu ɔbzav, yu de fɛn ɔt se ivin di Lansana, di Secretary General of APC, dɛn nɔ de in good terms wit Samura Kamara. I nɔ bin want am, na ɔda pɔsin bin want. Yu no, sins we i want da wan de, bikɔs di wan we i want nɔ win di ilɛkshɔns, i dɔn mek bygones be bygones. Dɛn stil menten da tin de. I de pritɛnd to di pɔsin we lɔs lɛk se na yu a bin want o. But the thing is, dis na pɔlitiks. Di pati, na in na di most important tin, nɔto individual impɔtant na ya so. If da man de dɔn lɔs di ilɛkshɔn, wetin una fɔ du? Una fɔ jɔyn an togɛda ɛn kɔmplimɛnt da man de in ɛfɔt, mek una win di ilɛkshɔn. Lɛk we Saiku se, dɛn go sidɔm naw, dɛn go de pan drim, se third party, aw dɛn tripartite go gi dɛn ilɛkshɔn bak. Yu no, na drim, i nɔ pɔsibul. So we SLPP kam naw tumara, dɛn win di ilɛkshɔn ɛniaw. If yu ɔbzav, SLPP de pan kɔnsɔlidet. Luk risɛntli wetin Prɛsidɛnt Julius Maada Bio du. I ɛkstɛnd di tam ɔf Sylvester Alpha, Kɔmishɔna Sylvester Alpha. Di Southern Regional Commissioner, CSL. Yɛs, naw i dɔn ɛkstɛnd Mohamed Konneh o. Mohamed Konneh dɔn bikɔm obsolete. Mohamed Konneh, i dɔn dɔti ɔlrɛdi. In de go, that is definite. But certainly, lɛ wi sidɔm ɛn wach, bay di ia 2027, 26, 27, yu de fɛn ɔt se i de apɔynt Sylvester Alpha as the new ECSL commissioner. So wetin gɛt fɔ apin? I ɔlrɛdi dɔn gɛt, dɛn gɛt di not we i dɔn put ɔl togɛda. I gɛt fɔ rid am naw. Dɛn dɔn bring am proportional elections, aw fɔ vot. Ɔl dɛn tin dɛn de, APC fɔ ebul fɔ sidɔm, dɛn bigin luk at dɛnsɛf na di mirɔ ɛn ɔbzav di tin dɛn we dɛn dɔn du rɔng, we dɛn fɔ rɛktifay. Bɔt di most impɔtant tin, APC, dɛn gɛt fɔ du a serious overhaul and get rid of all those old minds. Dɛn de fil se dɛn superior, dɛn gɛt las se insay di pati. Dɛn nid fɔ tek bak sit. Yu no se lɛ dɛn drɛb dɛn, because in politics, it is a game of numbers. You need everybody. Bɔt APC, if dɛn de lisin, dis na mi yon view, ɛn a biliv se na di rayt tin fɔ du an overhaul. Oke. Ɔlrayt, Abdul Hassan, wetin na yu yon tek? Yɛ, wɛl, fɔ overhaul APC, i nɔ vɛri izi, Mista Jalloh. Yu no, a lɛk di suggestion. A lɛk yu tɔk to dɛm. Bɔt frɔm ɛkspiriɛns, frɔm we mi, a dɔn tɛl yu se a dɔn te smɔl. APC ɔ SLPP, dɛn tu pati ya. If yu se yu de overhaul dɛm, yu na yɔŋ man, ɔ una na yɔŋ pipul dɛm, dɛn de swalo una ɔp. Yu si aw dɛn swalo Peter Conteh? Alfred Peter Conteh, yu de yɛri bɔt am egen? Dɛn swalo am ɔp. Yu si, de bring overhauling. I nɔ vɛri izi. Di papa dɛn, dɛn granpapa dɛn, mama dɛn, dɛn granpa dɛn, dɛn grani dɛn, dɛn so entrenched, dɛn sabi di pɔlitiks insay dɛn pati dɛn. Lɛk APC, dɛn sabi di pɔlitiks. Frɔm we Sheki tich da kɔmyunism, na in dɛn de praktis tide. Dɛn sabi, in fakt, sɔm man dɔn pafɛkt am pas Siaka Stevens. So overhauling APC nɔ vɛri izi o. A nɔ se i nɔ go pɔsibul o. NRM, National Reformation wetin, Movement insay di pati. Sɔm de England, sɔm de America, sɔm de Europe, sɔm de, wetin dɛn kɔl am, ɔda pat, Asia, Australia, Salone. Mi na wan pɔsin we bin de rayt fɔ dɛn articles. In fact, dɛn bin de sɛn to mi articles. Of course, dat na, I mean, open knowledge. A de pɔblish am na Examiner nyuspepa. A bin de pɔblish am. A de go na redio, tɛlivishɔn. A de analayz di articles dɛn de. Wi de kam fɔ overhaul ya. Na a se, mi, a go pɔblish am. Mi, a go pɔblish. Una se nɔmɔ, a de pɔblish. That's my job. A de gi dɛn front page, front page. NRM to overhaul APC. NRM squeezes APC at the throat. Old fellows for go, says NRM Secretary General. I nɔ de wok, sa. I nɔ de wok. Dɛn de pan am 6 mɔnts, 1 ia. Aw NRM disɔlv, mi, a nɔ ɛva no tide. A kɔl wan gay na England. A se, a de kɔmɔt nɛks tumara. Yu gɛt article? I se, a de pan fɛt fɔ gɛt wan article fɔ yu, nɔ wɔri. Seku John, yu no wetin a tɔk bɔt. Seku John, yu no wetin a tɔk bɔt. NRM, na in otiman kɔl, dɛn fizzle, dɛn fizzle out. Fizzle. Gɔdfada. Mista Jalloh, APC dɛn pɔlitiks, a dɔn tɛl yu wan tide. A se i based on propaganda, i based on communist practice. We dɛn dɔn put dɛnsɛf, dɛn dɔn fokɔs dɛnsɛf. Na in mek wi si di chairmanship, dat vice chairman, secretary general, dɛn gɛt pipul dɛn we dɛn de gi. Dɛn lɛk yu de ala. Yu sabi ɔl di buk, yu sabi ɔl di pɔlitiks. Di flag bearership ɛn di vice, dɛn gɛt di we we dɛn de gi, sa. Mista Gbepi, yu wan mek a tɔk am klia ɔ mek a lɛf am so nɔmɔ? Yɛs, yɛs. A nɔ wan lɛ i gɛt ɛni slaw, lɛk a tribal ɔ regional slaw. Tɔk am lo. Di flag bearer nɔ de kɔmɔt Southeast, na Northwest. Particularly Bombali. Frɔm we dɛn kriet APC, Shaki, na in nɔmɔ we fɔm am newly, i brok da rɛkɔd fɔ kɔmɔt South. Shaki na Mwema i kɔmɔt. In os de de. Oke, so wetin yu go se bɔt dis? Shaki, akɔdin to yu, na in tich di APC several tins dɛn. Yɛ, ɛn Shaki, a de kam, plis. Shaki na South i kɔmɔt, akɔdin to yu. Ɛn na in tich APC sɔm ɔf di tins dɛn. So wetin yu wan se on dat? So dat min se pipul egen frɔm di South egen, na dɛn very much conscious of aw fɔ privɛnt pawa. Wɛl, wi nɔ gɛt inɔf tɛm naw fɔ lɛ wi go into why dɛn fɔm APC, aw dɛn fɔm am, wetin na di purpose, di rationale. Indeed, wi nɔ gɛt tɛm fɔ go to history rayt naw. Bɔt anyway, lɛ wi kam to di ɛnd ɔf di program, di ɛnd ɔf di program naw. A go jɔs aks una, wetin una tink se go bi una las submission in 2 minit fɔ lɛ wi wrap up di program. Abdul Hassan Faki, egen to yu. Yɛs, Sam Sumana, i go kɔntinyu fɔ warm up na di sideline, na di, aw dɛn kɔl it, di touchline. Sam Sumana, yu mɛmba se dɛn bin expel am o. A tink wi gɛt am de mix up am smɔl. Wetin mek i nɔ bin active, he was expelled afta we dɛn dɔn sak am. Dat prɛsidɛnt, fɔma prɛsidɛnt. Nɔ, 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 nɔ. A tink nɔto di expel we dɛn expel am mek i inactive fɔ dis 2023 ilɛkshɔn. Nɔ, nɔ, a de kam. Afta we dɛn expel am, na i go fɔm in yon pati. Aw dɛn kɔl am, pati, i dɔn kam bak. Fɔ si. I kam bak. Ɛn i bin very much active ɔntil dɛn gi udat fɔ tek di flag fɔ di APC, ɛn dɛn dɛn go bak silent. Nɔ, we i kam bak, i aplay fɔ jɔyn di pati. He was acknowledged. They never gave him membership. Mek wi gɛt am klia. Yɛ, bɔt stil, dɛn gi am membership. Active. Yɛ, bin active. Wɛl, he was not a member. Dɛn gi am membership on the active. So wetin a nɔ wan lɛ yu se, na bikɔs wetin na in mek i go, bikɔs dɛn nɔ gi am membership, na in mek i nɔ active. Nɔ, nɔto bikɔs ɔf dat. Bikɔs ivin we i bin no se i nɔ gɛt membership, i bin very much active. Yɛs, bɔt dɛn nɔ bin gi am di membership ɔntil di de we dɛn mek di convention, we dɛn chuz, aw dɛn kɔl am, Samura Kamara as flag bearer, dɛn chuz Mista Bah Chericoco as a running mate. So that was what I'm saying. Kono na a swing district. Yɛ. Kono nɔ gɛt ɔl di population na Salone. And as I bin tɛl yu jɔs naw, perhaps dɛn go bigin brek frɔm tradition, bɔt flag bearer na APC na North. Flag bearer na SLPP na South East i de kɔmɔt, sa. I nɔ kin, yu no, na tin dɛn we wi nɔ kin lɛk fɔ tɔk abawt. Bɔt lɛt tɔk abawt dɛn so dat wi go bigin fɔ fɛt dɛn. Wi go fɔ fɛt dɛn. Wi de fɛt dɛn tin ya. Lɛk Sekujo, a si Sekujo de gɛt pen. Sekujo, however we wi du am, tribalism de, regionalism i de, favoritism i de, family connections ya i de. Dat i nɔ day yet from we Sheku kam introdyus da tin de. Da pat de na in kɔz prɔblɛm na dis ya. Wetin Siaka Stevens introdyus? Wetin i introdyus? Tribalism? Na in introdyus, nɔ, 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 wetin a min, i fɔm APC based on, in fact, man, Margai, Sir Albert Margai se, Sir Albert Margai de lean towards Southeast. Ɔl in brɔda dɛn na de i de apɔynt. A dɔn tɛl se di tɛm dɔn dɔn. Lɛ wi analayz da say de. So i fɔm di APC based on tribal and regional basis. Dɛn nɔ ɛva dipat frɔm da eria. Na in mek yu si naw di tu pati dɛn, dɛn dɔn actually shep di kɔntri, Southeast, Northwest. Oke. Southeast, Northwest. Lɛk yu se, wi nɔ gɛt inɔf tɛm fɔ wi dɔn diskɔs am di bɛtɛ bɛtɛ wan, bɔt sɔri, na jɔs 2 minit wi gɛt. So naw a kam ova to yu, di Fox. Tɛnk yu, Sengbe Pierre. Mi, a go stil de ɔn mi stans. Wetin a go disagri wit mi big brɔda at some point. As a neshɔn, lɛ wi si, lɛ wi luk at ɛgzampul fɔ in the case of Senegal. Tide, wi gɛt sɔmbɔdi we na jɔs 44 years old. With all those old people, all those educated lawyers and judges we dɛn de de, na in di pipul dɛn ilɛkt. Ɛn if di de Sierra Leone and Sierra Leoneans, wi muv frɔm da bilif we pipul dɛn gɛt to se i nɔ pɔsibul. There is nothing impossible under the sun. Natin nɔ de we nɔ pɔsibul. If APC ɔ ɛni SLPP, di pipul dɛn we de insay di pati, di wan dɛn we sɛf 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 we rispɔnsibul dɔn kam to di realization se if wi nɔ du so, dis nɔ go apin. I nɔ go apin. And indeed, dɛn gɛt kɔnshɛns. Di pipul dɛn bak we de fala dɛn sɛf go ebul fɔ kam to dɛn sɛnsis, se, "Look, this is what we want. We can't use any form of violence or arrogance, dis kayn rudeness, dɛn bɔku bɔku kɔs, dɛn bad bad infɔmeshɔn abawt pipul dɛn." Yu nɔ de briŋ sɔmbɔdi dɔŋ fɔ lɛ yu go ɔp. Yu nɔ de fɛt sɔmbɔdi we gɛt strɛnt pas yu. Like in the case of APC, SLPP tide. SLPP, dɛn gɛt ɔl di pawa, dɛn gɛt ɔl di strɛnt. Di onli we APC go ebul fɔ sɔvayv nɛks ilɛkshɔn na we dɛn du an overhaul. An overhaul in a sense, nɔto lɛk se dis na mi sɛktri, dɛn pul yu, dɛn kam put so so pɔsin. Dɛn de go bak to di drawing board. Sidɔm as, sɔri, a de kɔntinyu fɔ de se wi de go, wi de go. A de tɔk in di kɔntɛks de, as a Sierra Leonean. Dɛn de go bak na di drawing board and put things on the table. Dis na wi prɔblɛm. How are we gonna fix this? Wi gɛt issues ɔlrɛdi. Kono, wi nid fɔ fiks Kono. Wi nid fɔ embrace di pipul ɔf Kono, da rijɔn de. Di pipul dɛn we de na da pati de, wi nid fɔ briŋ dɛn kam. Wi mek dɛn fil se they are part of this thing. Wi gi ɛvribɔdi equal opportunity. If pipul dɛn vot dɛn, di electorate, di electoral college ɛn di pati disayd se na sɔmbɔdi frɔm di Southeast wi want fɔ put de, so be it. If dɛn se na sɔmbɔdi frɔm di North ɔ Northwest ɔ di West na wi want put de, so be it. Let it be a Sierra Leonean issue. Lɛ i nɔ bi sɔntin arawnd wan gren pɔsin. Natin nɔ de we nɔ pɔsibul na Salon. Dɛn wan de we bin kam, dɛn wan de we bin kam, we kam du da NRM, da wetin dɛn kɔl muvmɛnt. Na bikɔs dɛn gɛt a lot of things, ɛn dɛnsɛf sɛf we bin kam, dɛn nɔ bin ɔnɛst. Dɛn ɔl bin gɛt dɛn yon pasɔnal ajɛnda dɛn. Dɛn ɔl bin gɛt usay dɛn lin. Pipul dɛn de insay di pati, di big wan dɛn we de tɛl se na so fɔ go du, go chuk yanda. Dɛn de go chuk yanda. Dɛn de go se go du yanda. Fɔ jɔs dɔti di wata. Fish we dɛn want fɔ it dɛn pikin dɛn, dɛn de dɔti di wata. Dɛn de opin dɛn mɔt. Ɛnibɔdi rɔn go insay mɔt, i nɔ no udat kam insay. I de lɔk in mɔt. So na di ishu dan de, na so dɛn de ɔpret na APC, dɛn pat dɛn de. Ɛn wan de we de lan frɔm dɛm. Siaka Stevens, may so rest in peace. I dɔn du wetin i dɔn du. Siaka Stevens nɔ fɔ determine di we ɔf wi de liv tide as a pati ɔ as Sierra Leoneans. Na dɛn kam sho di lɛvɛl ɔf kɔrɔpshɔn we wi de fes so tide. Every Sierra Leonean is corrupt by virtue of aw wi de liv. Naw na majik. So di onli we pipul dɛn go bigin sidɔm fɔ fiks Sierra Leone na wɛn di pɔlitikal pati, di pipul dɛn insay de kam to di realization se, Pa Yansaneh, yu nid fɔ go naw. Yu dɔn de na pɔlitiks ova 40 ia. Yu nid fɔ ritaya, go. Minkailu Mansaray, ɔl dɛn pipul dɛn ya so, a lɛk fɔ kɔl dɛn nem dɛn ya so bikɔs a no wetin a de kɔl dɛn fɔ. Yu no, wi gɛt pipul dɛn na da pati dɛn, yu gɛt di Lansana, di Cornelius Jivo, ɛn wi gɛt a lɔt ɔf ɔda pipul dɛn, they are liabilities. Dɛn gɛt pipul dɛn we vɛri vibrant. Dɛn nɔ de go luk at se dɛn de sɔpɔt individyual. Dɛn de luk at di we we Salon pipul dɛn de sɔfa. Ɛn if dɛn de luk aw Salon pipul dɛn de sɔfa, dɛn nid fɔ mek shɔ se dɛn kam togɛda as a pati. Dɛn fɔgɛt bɔt dis tripartite stori we, drim we dɛn de pan, bikɔs i nɔ pɔsibul. Na di most impɔsibul drim da wan de. Lɛ dɛn wek ɔp. Oke. Yu no? So if a gɛt fɔ se ɛnitin, na mi yon, wetin dɛn kɔl dis wan so, a disagri fɔ se i nɔ pɔsibul. I de chenj, i fɔ chenj, dɛn fɔ chenj am. Ɔlrayt. Saikun. Oke, tɛnki so mɔch. Ɛn mi, a de sɔpɔt wetin mi, wɛl, Mr. Abdul Faki se. Wɛl, a nɔ de yuz di ɛgzakt wɔd dɛn se i nɔ pɔsibul, bɔt a go se i vɛri difikɔlt. Ɛn considering di mɛntaliti, di pipul dɛn mɛntaliti, are they really ready to change? Yu no, dɛn kɔl, lɛk Senegal, yu si wetin apin na Senegal, but those people, they are enlightened people. Yu nɔ de kɔmpia dɛn wit Sierra Leone wɛn i kam to ɛdyukeshɔn, wɛn i kam to ɛkspozhɔ. So yu si, dɛn we tin kam pan kam, dɛn de kam togɛda. Dɛn nɔ gɛt trayb. Dɛn nɔ kin tu gɛt, dɛn nɔ de ang ɔn dat traybalizim ɔ rijɔnalizim. Dɛn ɔl de kam togɛda, dɛn fɛt di pɔsin we wan kam trɛtin dɛn dimɔkrasi ɛn dɛn kɔntri. Unlike Sierra Leone, wi, fɔ ɛgzampul, na dis traybalizim mɔ na in wi dɔn tot. Sɔm man go agyu se, nɔ, traybalizim nɔ de. Wi nɔ de fɛt. Yɛs, intamarej de, ɔl dɛn tin dɛn de, bɔt wɛn i kam to pɔlitiks, yu de si aw dɛn de ple di traybal kad. Ɛn mi advays we a gɛt fɔ dɛn tide, lɛk aw, egen, ya a go go in wit wetin Mr. Jalloh tɔk. Dɛn gɛt fɔ go na di drɔin bod. Dɛn gɛt fɔ wach di bigger picture, di intrɛst, bikɔs naw dɛn na a pɔlitikal pati, dɛn gɛt dɛn yon ɛntiti, dɛn gɛt dɛn yon aydiyɔlɔji ɛn ɔl dis tin. Bɔt dɛn gɛt fɔ luk at di bigger picture, Sierra Leone. So dɛn gɛt fɔ luk at di intrɛst ɔf di kɔntri, nɔto parokial intrɛst. So ɔl jɔs sɛlfish, sɔm sɛlfish pipul dɛn we jɔs gɛda, dɛn fil se nɔmɔ, oke, dɛn de tray, dɛn yuz di grasrut, dɛn tray fɔ manipyulet ɛn miks ɔp ɛn bɔks ɔp pipul dɛn bren bes ɔn traybalizim. Dɛn gɛt fɔ stɔp dat. Ɛn dɛn gɛt fɔ gɛt a strɔng lidaship. A lidaship, dɛn di APC nid sɔmbɔdi we go ebul bring ɔl traybs togɛda. We go ebul kɔnvins, oke, lɛ wi se, if nɔto, lɛ wi se Sam Sumana dɛn tayp, Diana Konomanyi se, okay, you know what, guys, let's work together in the interest of this party. Dɛn so dɛn nid da kayn lida de within di APC. But do they have it now? Dat na di 1 milyɔn, wetin sɛf, $1 million kwɛstyɔn naw. Yu dɔn ɔndastand, ɛ? So Dr. Kafala Marah dɛn, ɔf kɔs, i de in a better position right now fɔ sɛl insɛf. Dis pozishɔn we i aksɛpt, i fɔ manej am wɛl, ɛn mebi frɔm de, dɛn go dɔn kriet fɔ am a gud platfɔm fɔ sɛl insɛf. Who knows whether i go sɔksid ɔ nɔt? Bɔt Sierra Leone, wi nid lida dɛn we go ebul bring pipul dɛn togɛda, nɔto traybalist dɛn, nɔto pipul dɛn we dɛn de alaw dɛn sɔpɔta dɛn go atak ɔda kandidet dɛn. A wan lɛ dɛn mek ɔl di lida dɛn frɔm Samura Kamara dɔŋ to whosoever want fɔ kɔntɛst, lɛ dɛn no se if una damej unasɛf bes ɔn trayb ɛn ɔda tin dɛn, we yu sɔksid tumara, di sem scenario we apin, we Sam Sumana disayd fɔ withdraw ɛn sidɔm, we Diana Kotomani, dɛn na so bak Boku gɛt fɔ withdraw bak ɛn sidɔm. So una gɛt fɔ sidɔm ɛn una wach, una luk at the bigger picture, se Sierra Leone, una no aw ɔlman de sɔfa rayt naw, di sɔfrin we de na di kɔntri. Nɔto bay trayb. Yu nɔ de go bay political party. Yu go na shɔp, wan bag rɛs, i de fɔ ɔlman, wɛda na APC, na SLPP. So therefore, una gɛt fɔ luk at the interest of the country. Una ɔganayz unasɛf. Una ɔl nɔ go bi prɛsidɛnt at the same time. Yu Samura, dɛn dɔn gi yu, wɛl, yu dɔn go sɛkɔn tɛm, yu dɔn kɔntɛst, yu dɔn, wɛl, dis wan bak, ɔl di tɛm una gɛt we fɔ ang ɔn, fɔ nɔt du wetin di kɔnstityushɔn se, bikɔs naw na tripartite, naw una wet fɔs, dɛn gɛt fɔ du dis, dɛn gɛt fɔ, bikɔs dan de na in mɔ dɛn dɔn ol ɔn se, oke, naw lɛ Samura stil ol ɔn. Na in mek dɛn nɔ de tɔk se, oke, wɛl, naw in dɔn ɛkspaya, lɛ wi pul am. Bɔt wetin a de tray fɔ se here is, dɛn gɛt fɔ rili, dɛn gɛt fɔ put the interest of the country bifo. Ɛn lɛ a tɛl yu naw, because of the lack of leadership na di APC rayt naw, Sierra Leoneans dɛn lɔt de sɔfa o, bɔt lɛ a tɛl yu egen, dɛn pati mɛmba dɛn de sɔfa mɔ. Bikɔs wi de si wetin de apin. Wi de si we dɛn de ɔnt sɔm ɔf dɛm, dɛn de ol ol dɛm, dɛn de du wetin dɛn, bikɔs lidaship nɔ de. Ivin wit Ernest Koroma in ishu, wi si wetin apin. Lɔt ɔf tin dɛn de apin bikɔs ɔf lack of leadership na di pati. Mi, ɔl di tɛm na in a bin de tɔk. Frɔm we dɛn apɔynt egen Samura, di we we a si di tim ɛn wetin sɛf, ɛn ivin insay to dɛnsɛf, dɛn nɔ tu, dɛn de lɛk undermine each other, trust issues dɛn de. So yu de fɛn ɔt se they are not serious. Dɛn nɔ siriɔs, dɛn selfish, self-centered, dɛn gɛt fɔ abandon dat ɛn dɛn gɛt fɔ tɛl dɛn sɔpɔta dɛm, mek dɛn nɔ divayd di pati mɔ pas lɛk aw i de so on tribal lines. Oke, so aw bɔt dis wan? If yu we fil se yu gɛt di sɛns fɔ chenj sɔntin, yu gɛt ɔl di aydia, yu nɔ tek ɔp di pozishɔn fɔ chenj da tin, dɛn yu de ɛkspɛkt se di wan dɛn we de actually tek di front lead, na di wan dɛn we nɔ min wɛl fɔ da patikyula kɔntri de. Yɛ. So APC o, as far as wetin a de ɔndastand so, Saiku, Alpha, una nɔ biliv rayt naw di wan dɛn we de lid di APC ɛn di wan dɛn we de lid di SLPP. Bɔt Faki se sɔntin se i nɔ pɔsibul lɛ chenj de. Saiku se i nɔ totally agri, bɔt rather i go se i difikɔlt fɔ lɛ yu gɛt chenj fɔ overhaul. Ɛn a lot of pipul de luk se dɛn fɔ overhaul. So lɛ wi luk at dis tin. Yɔŋ pipul dɛm, i pɔsibul egen wit di we aw, yu no, dɛn dɔn fil disappointed wit third party, fɔ lɛ dɛn avɔyd di APC ɛn SLPP ɛn fɔm dɛn yon. I mean, sober-minded Sierra Leoneans dɛm wit brens ɛn we rili gɛt fokɔs. Wi ɔlrɛdi si a lot of pipul dɛm na di social media. A lot of pipul dɛm, yu no, rayt naw, we dis APC ɛn SLPP tin de go ɔn, wi si a lot of pipul dɛm. Bɔt yu fil se if ɔl ɔf di yɔŋ brens dɛn ya, yu no, kam ɔp, dɛn go ebul fɔ bit di APC ɛn SLPP, bikɔs wetin mi dɔn si rayt naw, wi gɛt wan psychologist yɛstade, a psychologic coach, we tɛl wi se one of the things rayt naw insay di kɔntri na dis. Bikɔs di lida dɛm de fel, dɛn ɔlwez want fɔ kɔntinyu fɔ de na pawa, dɛn de kam wit trayb, ɛn de kam wit rijɔn, ɛn de kam wit ɔda tin dɛm we de mek di pipul divayd. Ɛn wans di pipul divayd ɛn dɔn de togɛda, dɛn dɛm as di tifman dɛm, ɔ we de na di pawa, de continuously ebul fɔ gɛt hold of themselves, ɛn dɛn dɛn misuse ɛn abuse di pipul dɛm. So una fil se at any point, yɔŋ brens dɛm lɛk una, a nɔ de put Faki de o. A nɔ de put am de o. Nɔ. A de tɔk am klin klin wan. A nɔ de put am de o. Ɛn i dɔn rich tɛm fɔ lɛ yɔŋ pipul dɛm actually si wetin dɛn kin du. Faki nɔ de de o. Mi, a dɔn tɛl am na in fes. I nɔ de de o. Bɔt at any point, una gɛt da plan de fɔ si aw unasɛf kin kam fɔwɔd. Yɔŋ pipul dɛm de na di comment section we gɛt bren, ɛn dɛnsɛf dɔn taya. Ɛn a tɛl yu fɔ rial, di pipul dɛm we de midul, we nɔ trɔst APC ɛn SLPP, dɛn bɔku. Bɔt na bikɔs ɔf di betrayal, di selfishness. Luk, fɔ ɛgzampul, Kandeh Yumkella, we na di letɛst ɛgzampul. Luk aw i misbiev pan pipul dɛm. Una tink se ɛni we de we third party yɔŋ pipul dɛm kin kam togɛda ɛn ol dɛnsɛf fɔ muv fɔ lid dis kɔntri? Jɔs dis na nɔto ɔda diskɔshɔn. Bɔt na a wan jɔs kam insay. Yɛs, go ahead. If a kin kam insay, a nɔ no if una pamit mi. Sai Cudjoe ɛn Big Brother Hassan. Mi na wan pɔsin we na one of the founding members of the KKY movement, we mi biliv se wi de ebul mek a chenj na Sierra Leone tru a third force. Bɔt a go tɛl una ya so authoritatively, with all due respect, se i nɔ pɔsibul fɔ lɛ wi kam as fɔ a third party fɔ mek a chenj na Salone. I gɛt tu dimensions in the whole issue. Wan, di pipul dɛn, lɛk wetin mi brɔda bin de tɔk bɔt APC, se di pipul dɛn maynd, dɛn mindset, it is been, these two parties don etch into their mind, into their DNA, dat dɛn nɔ sabi natin pas APC, SLPP. Dat na wan. Dɛn tu, di pipul dɛn we wi de put, we dɛn kam se wi rely on, biliv, yu ɔndastand? We dɛn go tek frɔm out of the blues, kam put am, we wi nɔ bin no fɔ ɛni political activity or relation. Dɛn nɔ bilɔng to any political party, even though, like in the case of Kandeh Yumkella, dɛn se, yeah, he was SLPP bikɔs in papa na bin SLPP, ɔl dɛn tin dɛn de. Bɔt i nɔ no di political landscape of Sierra Leone. I alaw di ɔda pipul dɛn fɔ ple into in naivety, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ muv am rayt, lɛft, rayt ɛn sɛnta, te i lɔs in equilibrium, we i ɛnd ɔp fɔ go usay i de so tide. Ɛn di Sierra Leonean in general lack self-confidence, self-belief. Wi vɛri kwik fɔ lɔs kɔnfidɛns, se, oke, fɔ giv ɔp. Sɔntin go apin, as i apin so nɔmɔ, we yu si se dis ya so nɔ kɔmɔt aw yu want am, yu dɔn wetin dɛn kɔl. Yɛs, NGC, for an example, just in 3 months, wi ebul fɔ gɛt siks sit na palimɛnt. Fayv sit, wi gɛt 6%, fayv sit na palimɛnt. Imajin if Ernest Koroma nɔ bin intafia, APC nɔ bin intafia fɔ undermine the NGC in coming into existence, lɛk 1 year ɔ 1 year, 6 month tɛm. Dɛn tɛm ya so wi tɔk bɔt Kandeh Yumkella in gɔvmɛnt. But unfortunately, the political landscape is so bad. Di pɔlitiks we de ple, i dɔti, i de stink, bikɔs pipul dɛn de ɔlwez luk, ɔl wetin Ernest Koroma bin de du na fɔ in yon pasɔnal intrɛst, fɔ sikyɔ in yon imej afta i lɛf pawa, fɔ in yon protɛkshɔn. Dɛn di sem tin gɛt fɔ apin bak in the case of SLPP. So APC, na da sem tin dɛn de go tru rayt naw. So a biliv se di onli ɔpshɔn fɔ gɛt a chenj na Salon, fɔ gɛt a chenj na Salon, na we dat yu a bring ɔp se infiltration. Pipul dɛn we de insay dɛn pɔlitikal pati ya, we gɛt sɔm bakgrɔn in pɔlitiks, in the Sierra Leonean political dispensation, we de insay de, dɛn go ebul, ɛn i nɔ go kwik, nɔto jɔs lɛk a klik of a finger, i mek wan tɛm. Bɔt a biliv se if dɛn pipul dɛn we a sabi na dɛn pɔlitikal pati ya, di SLPP, di APC, we gɛt da plan de, we gɛt da intɛnshɔn de, aw fɔ go abawt insay di pɔlitikal pati, dɛn mɔs gɛt wan ɔ tu akwentans dɛn we de ɔp yanda, we gɛt influɛns, we de ebul sho ɔndastandin. Na dat de mek if yu yɛri tin lɛk Sai Cudjoe se, we i se fɔ kam na di drɔin bɔd. Na dɛn tɛm dɛn de, dɛn pipul ya so ebul fɔ infiltret, injɛkt dɛn yon aydia. Nɔto se dɛn kam rut sɔmbɔdi, una drɛb am, nɔ. Wi de kam insay wit wi yon aydia, wi sɛl di aydia, dɛn pipul so dɛn bay am. Dis wan na ɔda big tɔpik fɔ ɔda de. A bin jɔs want fɔ gɛt smɔl smɔl tin nɔmɔ. So pliz, Saiku, wetin na yu yon tek ɔn dis? Nɔ, yɛ, egen, if yu wach wetin apin na Senegal, ɛn yu go se, oke, i pɔsibul. Na mata ɔf jɔs lɛk aw di managers of football ɔ di wan dɛn we de go skawt fɔ pleyas dɛn. It's matter of just getting like-minded young Sierra Leoneans dɛn we nɔto weak-minded pipul dɛm, bikɔs dis na di prɔblɛm. Sɔm man go kam, i bigin nak chɛst. Luk lɛk, fɔ ɛgzampul, lɛk wetin apin Kandeh Yumkella, we i bigin rɔn smɔl nɔmɔ, dɛn leta i disayd fɔ wetin sɛf, fɔ capitulate. Bɔt wetin mi de tray fɔ se ya, i pɔsibul lɛ yɔŋ Sierra Leoneans dɛm kam togɛda, dɛm fɔm a pati, bɔt lɛ dɛm no se nɔto izi tin, bikɔs naw na mek dɛm no se dɛn de fes lɛk na a rotten system, a system we toxic, bikɔs wach, mek a tɛl yu wan tin. If dis gay, Kamarainba, if Kamarainba nɔ bin de na prizin, if Kamarainba nɔ bin fes wetin i fes so, lɛk so 2023 fɔ dɔn bi a very interesting elections. Bikɔs di gay, i bin gɛt kɔmand, i bin ebul fɔ kɔnfyus, oke, wɛda kɔnvins ɔ kɔnfyus pipul dɛm. Yu ɔndastand? Bɔt yu si wetin dɛn du? Ivin do, wɛl, a nɔ go want fɔ go into details as to whether i gilti or not, ɔ in an bin de wetin apin. A gɛt mi yon opinion, so a nɔ go want fɔ go deeper into that. Bɔt yu si wetin dɛn du, dɛn tray te dɛn fɛn we fɔ am, dɛn gɛt am out of the way. So di yɔŋ man dɛm we go want fɔ go fɔm a third party, dɛn fɔ no se these are the challenges. Bɔt aw? Nɔto wan man so. If una gɛt, yu si wetin apin na Senegal? Macky Sall, i subject Ousmane Sonko into so many harassment, bɔku brutalities. Bɔt wetin apin? Egen, nɔto Ousmane Sonko nɔmɔ. Wetin dɛn du? Dɛn substitute am to dis ɔda gay. Ɛn dis gay bak bin de na prizin, una no. Ɛn dɛn leta, yu de si bikɔs ɔf di perseverance, yu no, bikɔs ɔf dɛn persevere, dɛn ebul fɔ endure. And at the end of the day, udat kam win? Di sitizin dɛm naw, dɛn kam togɛda biɛn dɛm bikɔs ɔlman dɔn si di advantej. Oke, so yu de fɛn ɔt se mebi if Macky Sall bin tek difrɛn approach, mebi in kandidet fɔ win. Bɔt yu de fɛn ɔt se na a protest vote. Ɛn di Senegalese, we a tɛl yu se, wɛl, wi nɔ go kɔmpia dɛm wit Sierra Leoneans dɛm bikɔs dɛn gɛt wetin dɛn kɔl critical masses. Yu no se a bin dɔn ɔlwez de tɛl yu dis. When a country lack focused leadership, lɛk wetin wi gɛt so rayt naw, wi nɔ gɛt am for the past years. Ɛn dɛn wi nɔ gɛt critical masses. Pipul dɛn nɔ de we de sidɔm ɛn critically analyze issues. Ɛn, yu no, lot of Sierra Leoneans dɛm nɔ stil ebul no se APC, SLPP na jɔs rɔbish na da kɔntri de. Dɛn nɔ ebul du ɛnitin fɔ wi. Dɛn nɔ ebul chenj the lives of Sierra Leoneans. Pipul dɛm stil biliv se, o nɔ, APC, bɔt yu de fɛn ɔt se we yu briŋ sɛf sɔm diskɔshɔn. Naw, aw di pɔlitiks, aw Salon dɔn de, una nɔ de diskɔs issues we de afɛkt una ɔl. Ɔlrayt. Una nɔ de diskɔs am based on that neutral grounds. If a tɔk se ilɛktrisit nɔ de, fɔ ɛgzampul, se rayt naw, a dɔn de fɔ 3 ɔ 4 mɔnt, a nɔ de gɛt ilɛktrisit na Freetown. Sɔmbɔdi lɛk yu, wi nɔ go diskɔs se, e, bɔt nɔ, dis, i nɔ fayn. So wi luk at usay di prɔblɛm de, wetin gɔvmɛnt sɔpoz fɔ du. As a briŋ dɔŋ de, wetin di ɔda pɔsin de kam wit. Na bikɔs wetin una APC bin dɔn du. Yɛs. Dɛn ivin bigin kɔl di APC. Ɔlrayt, tɛnk yu, Saiko. So Hassan Faki Abu, a lɛf yu totally awt, bɔt a kɔnt yu insay. Wetin yu sɛf tink? Yɛs, nɔ discriminate against am. Yu nɔ go lɛf mi awt bikɔs mi a de midul naw. Mi ej we a de wit Nɔ, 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 nɔ. Mi, a stil nɔ go gri. At this point, a nɔ go gri se yu de midul atɔl. Yu de wan say. Nɔ de lɛf am. Bɔt mi de wit di tinkin se wi nid a third force. Mi, a de wit da tinkin de. Ɛn wetin na di prɔblɛm dɛn we wi gɛt na Salon, na dis winner take all. Dis winner take all i difikɔlt, bɔt i kin stil wok. Yu no, sɔm kɔntri dɛn we gɛt dɛn prime minister system, tu pati dɛn kin fɔm coalition very easily. Sɔmbɔdi kin win, i bikɔm prime minister, dɛn i bikɔm prɛsidɛnt. Bɔt ya, lɛk we Mr. Jalloh de tɔk jisnɔ, wetin wi nid na massive reorientation of the mindset. Maynd dɛn dɔn sɛt. Na few of wi de within di sistɛm we wi maynd dɛn liberate. Wi maynd dɛn liberate. Yu no, sɔm of wi de go na ples dɛn, dɛn go kam wit Mɛnde tɔk, dɛn go kam wit Temne tɔk. Wi de fɛn we nɔ fɔ identify with either of them. Few. Lɛk aw Saiko de tɛl jisnɔ. Ɛni tɔk we i tɔk, as i tɔk am so, gbop, e, bɔt we yu tray de? Yu go se, bɔt mi, a angri o. A nɔ gɛt chɔp frɔm dis mɔnin. I dɔn gɛt political slant. Na bikɔs na APC de na pawa, dis man na SLPP. Mi, a angri o, a nɔ gɛt fud fɔ yu dis mɔnin. Na bikɔs na SLPP na pawa, na APC man dɔn de. So almost everything yu tɔk na ya naw has got a political coloring. Ivin if mi, a dɔn go na ples, sɔmbɔdi de put mi wan patikyula political say. A se, "Nɔ, padi man, a nɔ de de." As a tɔk so, na dat man, na i de. A se, "Usay yu de? Usay yu de?" I se, "Usay?" Usay dɛn put yu? Nɔ kam, na mi bra, na mi ɛditɔ. A wan lɛ yu no se na mi ɛditɔ dis o. Lɛ fambul, na in de wach, na in de wach wi we nem dɛn o. Lɛk we Pa Jalloh de tɔk so, a de si di pashɔn, ɛn a de si di disapɔyntmɛnt we Yumkella disapɔynt Salon pipul dɛn. Lɛk in dis Jalloh ya naw, dɛn bin de rali mɔni ovasi. Wi no di stori. Insay Ingland, a gɛt frɛn dɛn, a gɛt frɛn dɛn na Amɛrika we kɔl mi na ya. Lɛ wi de biɛn da man. A se, "E, i go ebul naw." Da man in lineage, i de de. Sɔntɛm na promotion i wan gɛt, aw dɛn kɔl am, i wan gɛt atɛnshɔn. Bikɔs da man dɛn papa dɛn na dɛn fɔm SLPP, Kandeh Yumkella in papa dɛn. Ɛn dɛn fɔm SLPP. Bɔt na rɛskyu dɛn rɛskyu am do. I fɔ dɔn ɔlmost day. So perhaps the man is looking for attention. I de want fɔ lɛ dɛn no se i de ɛgzist. I de, a dɔn kam bak, a dɔn kam ritaya naw. A wan lɛ dɛn no, a go mek lɛk a fɔm pati. Afta 2, 3 mɔnt, a fizzle am awt. Sɔm man sɛf kam to yu, i fɔm an NGC, MC4C, 2, 3 mɔnt, 6 mɔnt, insɛf i fizzle awt. Naw yu dɔn. So this is the difficulty. Wi fɔ gɛt di ɔnɛst yɔŋ man dɛn. Ɛn sɔm ɔf wi we dɔn gɛt smɔl ej, wi de wit di early 60s dɛn. Wi de wit di yɔŋ man dɛn o. Yɛ, wi maynd dɛn de wit di yɔŋ man dɛn, di maynd. Na a very big crusade against 60 years of age pati dɛn. Dat na APC ɛn SLPP. Dɛn dɔn ol, dɛn dɔn entrenched, dɛn dɔn sidɔm, dɛn dɔn sidɔm, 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 sidɔm insay di maynd. 73 ia. Insay di maynd. Pipul dɛn maynd dɛn, dɛn maynd dɛn. Man, dɛn de bɔn pɔsin so, dɛn de pul am na do. Na APC klos dɛn de wɛr pan am. Dɛn de bɔn di ɔda wan, dɛn de pul am na do. Na SLPP klos dɛn de wɛr pan am. In papa, in mama tɛl am se, "Yu bilɔng to here. Dis mek a de gi yu dis klos." Wi de si de, from the foot to the head, na grin. From the foot to the head, na rɛd. Man de bil os na ya, i de put zink pan am. Dis in yon zink ɔp na rɛd. Dis in yon zink ɔp na grin. Mebi yu dɔn te we yu kam Salon, nɔ so? Nɔ, a de si dɛn. Oke, we yu kam nɛks, a go sho yu di os dɛn. A go sho yu di os dɛn. So i dɔn sidɔm lɛk an endemic disease. Na disease. Wɛl, mi want fɔ se, lɛ wi tek am se na dizayn. Ɔlman de dizayn in os nɔmɔ, nɔto bay pati. Bɔt ɛniwe, una tɛnki fɔ una jɔyn wi insay di program dis mɔnin. A tink wi dɔn gɛt wɔndaful diskɔshɔn. Intrɛstin. Di kayn pipul we to layn fɔ di program dɔn mek wi dɔn dɔbul di program in tɛm. Bɔt stil, una tɛnki, ɛn a biliv se pipul dɛn rili apreshiet di kɔnvaseshɔn, yu no, ɛksɛpt fɔ wan nɔmɔ we kam ɛn tɛl Faki se, "Pliz, da wɔd de we yu tɔk, nɔ tɔk am egen." Ɛniwe, bɔt tɛnki, tɛnki fɔ una jɔyn wi insay di program tide, ɛn wi apreshiet una tɛm. And at the same time, wi de wish yu ɔl di bɛst as yu de go. Ɛn Mista Jalloh, yu de go rɛst naw, ɛnti? Bikɔs wi gɛt fɔ mit ɔp bak mɔnin, ali mɔnin, wi gɛt fɔ mit ɔp 9 o'clock Salon PM. A nɔ kɔl am Salon tɛm, Salon tɛm. 9 PM Salon tɛm. Wi gɛt fɔ mit ɔp bak. Yu no, bɔt Saiku, get yourself a good day, Faki, ɛn dɛn Mista Jalloh. Wɛl, yu se yu nɔ de slip, bɔt stil go rɛst smɔl bikɔs yu nid fɔ rɛst. Ɛn luk wetin ɛvritin de apin. Yu we de wach program, thank you very much. Apreshiet una so, so much. Ɛn fɔ una layk, shia ɛn kɔmɛnt. Di prodyusa fɔ dis program na Ilyasa Ba. Ɔrayt, until then, lɔv una ɔl so much and good day.